Ассаламу Ӏалайкум, суьйре дика йойла массеран. Тахана вайна 7-гӀа январь 2026-гӀа шо ду, вайна 18 сахьт даьлла Берлинера хенца. Джохар-гӀалара хенца вайна 20 сахьт даьлла, 8 сахьт суьйре ю вайна. Шайн вега а марша вогӀийла. Вай стрим YouTube канал Реалити тӀехь ю, и TikTok канал тӀехь Аслан Арцуев ю. Нохчийчохь веги, Руснехь веги, цара комментарий ма язйийлаш, яржа ма йийлаш вай стрим. Хьажа мегар ду шуна. Кхин хӀума де. Таханлера сайн стриман цӀе Иранехь болабелла тӀом Кавказах хьакхалур бу аьлла тиллина ас. И дерг, кхин дерг дуьйцур ду-кх вай тӀаккха, вежарий, йижарий. Нохчийн маттахь яза айса еш. Селхана Ӏаяди ца минийра, дуккха хан яра. ТӀаккха цхьа жима вай хьал ца дийца. Нехан гӀуллакхаш-м дуьйцур вай. Вай хьала дийца деза дуьйна. Вайна ма хаьара, Венесуэла президент ву бохуш волу Николас Мадуро, американчу хьалаьцна дӀавигина, кхел Америкин туьрман чохь волуш ву иза. Так. Собар делаш, Димон Сайхас. Итак, итак, хӀоми, вежарий, йижарий. Ва Ӏалайкум салам. Инд, марша вогӀийла. Цхьа жима Иранехь долу хьал довзуьйтур ду ас. ГӀаьскхи маттахь ду шуна ас пока. Ну, нохчийн маттахь олу ас, ладно. Аьллачул сайга дац, цундела аьлча дукха ду кхузахь шадерг а нохчийн матте доккхуш дийца. Дукха хан йийр ю. Окху январь баттахь 26-чу шарахь Иранехь йоккха кризис йолаелла, нах арабевлла, экономически яккхий проблемаш ю Иранехь. 40% цхьацца болчара 40%, цхьацца болчара 70%, юуш йолу яа хӀуман мах хьалабаьлла, инфляци ю. Реал олуш ду иранский ахча. 1 долларагӀа 1 миллион, ах миллион реал мах бу. 1 миллион, ах миллион. Россия 8 туьма бала, 9 туьма бала бу мах. Кхера 1 миллион, ах миллион герга. 1 миллион 400 эзар. Короче, мах болуш. Цхьа вуйдар, цхьа говр вордан тӀе диллина, дӀа бепиг эца вуй чу, ахча вордан, ворда йоьттан дӀа деза мо чу со цигахь. Ну, короче, массо а агӀо экономический проблемаш ю цигахь. Массо а агӀо Западо, Американо еш санкцеш ю царна, дуккха ю царна еш йолу санкцеш, и вот хӀинца гена долуш ду церан хьал. Гена доккхуш ду-кх церан хьал, ма-дарра дийца ма деза шадерг. Шаьш а хуьлуш дац иза, хӀунда аьлча Иранан гондахьа, шу карта тӀе хьоьжуш шуна гур ду шуна Армени, Азербайджан, Турци, Саудовский хилди, Турци, окъагӀо Афганистан, шаберш а Америкаца бу-кх, Западца бу-кх, Иранан бу-кх уьш. Армени ю хӀинца ша пока аз а цуьнца, иранец ю бохуш, хӀунда аьлча Ирано дукха гӀо дина ю Армени. Турцина, Азербайджанана а дуьхьал. Цу Арменино сийцина бу, ну, боху цара сийцина бу, и царна болу кхерам а, цу Арменин болу, Азербайджанерий, Турцерий болу кхерам. Но хӀинца Пашинян Америкица ву, Западица ву, тӀаккха внутренняя политика хийцаяла мега Армени. ТӀаккха хӀун дан гӀерташ бу хӀинца дуьйцурш, арабевлларш, протестовать деш берш, 31 провинци ю Иранехь. Ну, регион ю-кх иза, 31 регион. Царех 27 регион гӀаьттина боху. 92 гӀала меттан. Шираз, Ахваз, Кум, и дуккха кхечу гӀаланаш. 36, 35, 36 саг вийна, полицейскеш дуккха лазийна, цхьа 2000 хьалаьцна чувоьллина протест еш болчу нахах. Полицейский 200 герга лазвина боху, тӀулгаш кхуьйсуш цхьацца, зажигательный хӀумаш кхуьйсуш. Но хьагарехьа, Азербайджан, дукха болу наха, оцу север Иранехь Ӏаш берш азербайджанцаш бу. Азербайджанцаш. Азербайджанан агӀо берш буй, уьш цига дукха берш азербайджанцаш бу. Азербайджанна Иранна дуьхьал яла мегаш ю, независимое цхьа государство, цу Иран чохь кхоллайина азербайджанский цхьа государство кхуллуш еш аьлча, цхьа дан гӀерташ бохучух тера ду-кх уьш. Дика ду я вон ду аьлла хаьттича, соьга хаьттича, иза дика ду. ХӀунда аьлча и цигахь йолу режим абсолютно къоман дуьхьал режим ю. Ну, иза церан внутренний гӀуллакх ду, на самом, ма-дарра дийцча дац. Тахана Америкин уьш новкъа хилар, кхечарна новкъа хилар, вайна цара дина цхьа зе дац цу иранча. Ну, цхьа дац аьлча-м нийса дац, дина вайна Ирано зе. Аша тидам бинехьа, вай динна, уьш, вай динна уьш шиитский дерзеш бу, аша тидам бинехь. Дуккха хӀумаш ду шуна, аша тидам бинехь, цхьа жиммал тӀаьхьакхиа воьлчунна. ХӀинца, например, хӀинца и Аятолла Хаменеи бохуш ву-кх церан хьалаваьлларг. И Аятолла бохург, иза меттиг ларъеш верг ву бохург ду иза. Церан муха ю истори, и цхьа жима йоьшучарна. Турки Барлас, danke, спасибо, баркалла. Ламанас марша вогӀийла хьо, ша вега марша вогӀийла. Бусалба церан шиитский динехь цара муха боху, цара муха боху шайн хьал муха ду. Мухьаммад пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, иза вац пайхамар, Ӏела ву боху, Али ву боху цара пайхамар. Къуръан нийса ду боху, ну, даже пайхамар Мухьаммад ма гиц цара. Просто цул тӀаьхьа хила везаш верг Ӏела ву боху. Цхьацца болчара ма Мухьаммадан меттан, Делера салам хуьлда цунна, цуьнан меттан Ӏела хила веза боху. Мухьаммад йиши кӀант, Мухьаммад йиши кӀант хила ву-кх. ТӀаккха цу тӀера дӀайолайо цара шайн отчёт бусалба дине. Цу хенахь дуьйна. Къуръанца реза бу уьш, Къуръанца хӀума ца боху цара, но шайн агӀо трактовать до цара дуккха хӀумаш. ТӀаккха вайна чу доуьйтуш долу хӀума Къуръанера. Дуккха хӀумаш оха Западах лаьцна, Израилах лаьцна, цу шиитский интерпретаци ю уьш. Уьш ша импери ю. Персаша, иранцаша импери ю, йоккха, дуккха эзар шарш ши истори йолуш йоккха импери хилла ю. ТӀаккха цара муха боху, и Ӏели тӀаьхьенагӀа цуьнан ши кӀант хилла моьтту суна, хӀинца билггал дага ца догӀу, цунна тӀаьхьа тӀебогӀуш берш, короче, цхьа ши къочкъор хийцаделлачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа вогӀург вайнах церан. Оцу Ӏели тӀаьхьенагӀа верг вайнах пропал он, короче. Цхьана вайна вийнехь, ваьккхинехь, дӀаваьккхинехь, дӀаваханехь, цхьана вац-кх иза. ТӀаккха иза дийна ву боху цара. Иза цхьанхьа лелаш ву боху цара иза. Шайна шаьш кхетар ду-кх шу аналоги, сенах тера ду и дуьйцуш дерг. Иза цхьанхьа лелаш ву боху, тӀаккха иза леш вац, лийр волуш вац, иза о дуьнен чохь цхьанхьа дин даржеш, цхьана хӀуманна лелаш ву-кх иза, короче. ТӀаккха цхьа де кхочур ду боху, де тӀекхочур ду, и юхавогӀур волуш ву боху. И юха ма веанехьа, и юха валлалца, то есть Дала ваийтина волу пайхамар вуй, цуьнан тӀаьхьенах волу саг, цара хьадийцарехь. Иза царна лелаш ву, и хьа ма веанехь, и меттиг дӀалур йолуш, и хьа валлалц цуьнан меттиг ларъеш Ӏаш бу хӀорш. И Хаменеи болуш буй. Говза ду дуй. Шайн Ӏедал хьадоккхуш буй, шайн Ӏедал. Делийр ду шайгахь долу Ӏедал аьлла гӀерташ доьшуш къамел ду эцу Хаменеи. Ну, короче, как обычно, Ӏедал динах шайн инструмент дина, цу динца шайн Ӏедал латтеш бу-кх уьш, дац нах ӀийгӀа беш. Привет, Бандеровка. И вайн тӀе яздеш ду цара. Иза бусалба дин вай сунниташ ду бохуш, хьадохуш ду вай хӀинццалц. Ну, вайн хьа чу ду, тан, и духовное управление мусульман ша беш, сунниташ бу бохуш ма бу. А цара чу дуьллуш дерг шиизм ю вайн. Шиизм под видом. Дукха хӀумаш ду-кх цигахь. И марха лацари, марха дастари долу хӀумаш дуй. Духовное управление мусульман олуш ю-кх, Салахь Межиев, кхиберш дац, ФСБ беллой бу-кх, ФСБ агенташ бу-кх уьш. Цара хьаюьйцуш программа ю иза. Цара шайгара юьйцуш яц, шайга чу йиллаш йолу программа вайн хьаюьйцуш ю уьш. ТӀаккха шуна гина хир бу хӀинца нах бу гучубуьйлуш, цхьа дин дуьйцуш, цхьа хӀинццалц вай дойуш хенахь, хӀинццалц 10 шарахь тӀаьхьа, 10 шарахь суна гина нах бац уьш, хӀинца хьа гуча а буьйлуш, дин дуьйцуш, цхьа Россия ца юьйцура, цхьа дин дуьйцура. Ну, короче, шайн подписчикаш гулбеш бу-кх уьш. Цхьа леладо-кх цара иштта, хьа чу а богӀий. Цхьа вайн товш дерг дийций, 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 хӀинца нийсо бохуш цхьа канал ду. ТӀаккха юха цхьа кхунехь а динарг ву. Уьш а берш а цхьа программа дӀагӀуш нах бу. Уьш вай нохчашца бац шуна. Запомнить делаш, цаьрга ца хьийжар бен дарба дац шуна. Уьш цаьргахь цхьаьнгахь йоцу информаци хуьлу, цхьа информаци тӀаккха цхьа нохчашна дуьхьал болу нохчий буьйцу цара. Нохчашна дуьхьал болу нохчий кхара бийца безаш ма бац, хӀорш муьлш бу ца хаьа, дийца адрес доцуш. ХӀорш цхьаъ татарин ву олу, важа суьйли ву олу, важа кхечу къомах ву олу. Нохчий бу бац ца хууш болу нах, шайн юьхь ца гойтуш, муьлш бу ца хууш болу нах охьахуьйшина. Вайна хӀарий, важий, и оцо хӀара диний, окхо важа вийний бохуш хӀумаш дуьйцу. ХӀоранна шен чохь мила вийна а хаьа, цхьа гӀарабевлларш, нах байинарш, уьш хӀета-вета ша берш а вайна бойуш бу, хӀоранна бойуш бу, кхара уьш ца бийча. Россия ца юьйцу, ФСБ ца юьйцу, Путин ца вуьйцу, Россияна дуьхьал муха лата веза а ца дуьйцу, муха латта веза а ца дуьйцу, информационно лата веза а ца дуьйцу. ХӀорш буьйцу. Уьш внутрироссийский оппозици ю шуна. ДӀахаалаш. Ю, дийцан дуьйцу, просто аса дӀагӀуш бу хӀара информационный болх, цундела суна шайла площадка йойуш ю. О площадки тӀехьа вайн хӀара шайга вай дезориентировать деш, вай дохадеш, бакъдерг мичахь ду, харцдерг мичахь ду ца хууш, цу тӀе дохуш ду вай. Одновременно с этим кечбина цхьа молланашший, цхьа хӀун а динарший бу. Цкъа, опять же, цхьа паспорташ ма дагӀий, Европе гражданство хьа ма эций бохуш. Цхьа вообще нохчийн къоман мостагӀалла ду-кх цара дуьйцуш дерг, законна долу, нохчийн къоман зе хир долуш хӀума шайн карахь хилийта. Беш боху вай кхузара аракхиссийта Европе. Ткъа вай кхуза Европера аракхиссарш бахьана долуша, давно дуьйна дахьал Тумсо Абдурахмановий, цуьнан ваший, юха цхьа хӀун а дина Халитовий, юха цхьа Янгулбаевари, и ша болу нах хьа а балийна, вай религиозникаш ду бохуш, уьш ша берш а цхьацца вайга ца кхеташ хила царех. ХӀорш ас буьйцу берш кхеташ бу аьлла хета суна. Уьш вай религиозный цхьа фанатикаш дуй, цхьа дӀаюьйцуш, цхьа я демократи, я цивилизованный пачхьалкх кхоьллина даха лууш доцуш нах санна представить бан гӀерташ. Дуккха ю-кх аса дуьйцу а шуна массарна а гуш дора цара лелаш де. Уьш муьлш бу уже га а гина массарна а, бовза а бевзина. Ну, хьан юкъа бевллачу хенахь, юкъа, олий, цхьа нохчий, цхьа дукха вай, дац, цхьа гӀаддайна сатуьйсуш хир ду иза, надежда еш хир ду вай лелаш дерг. Но иштта дукха вайца хӀума дац, чӀогӀа сатуьйсу-кх вай хӀинца, вайна хаза къамел ма динна, всё, хӀара, короче, хӀара вайнаг ву-кх, кхо спасти вийр ву, хӀара вай президент хир ву олий. Охьаховш-кх вай дац. Иштта беш вай дуьхьал цара боху бу, кху Европера вай аракхиссийта религиозникаш ду аьлла. Видишь? ТӀаккха религиозникаш ца хилла, ара ца кхуьйсуш верг вуй, вай сан просто бусалба а долуш, нохчий а долуш, кху Европехь да бакъо йолуш, акхера йолу конституци тӀехь мега вай дин лелада, вайн цхьа а новкъарло йоцуш, вообще вай дин юкъе гӀертар а боцуш, юккъера конституци. И аьлла хьадаьккхина ма дуй вай кхузахь, вай бусалба дин ахь леладахь, хьо чувуллур ву, я хьо хьийзийр ву, я хьо махкара воккхур ву, кхаьрга бохуш хилахь, кхуза догӀур ма дацара вай. Вай дукха дерш иштта ду вай. Бусалба ду вай, нохчий ду вай. Дац, кхуза цхьа бала а хилла, кхуза хьакхаьчна ду вай. Хазахета я дов-м доцуш даьккхина дац вай. Цхьа агӀо нисделла вай кхуза. Ну, вай представлять деш, окхаьна вай религиозный цхьа фанатикаш ду бохуш представлять деш ду. ТӀаккха вай провоцировать деш цхьа нах бу охьахевшина. Бусалба дин массарна а луьйш. Уже ца бало провоцировать. Делан къинхетамца нохчий кхетта. Делан къинхетамца кегий нах кхетта. Особенно атта ма вуй жима саг хьаллатва, запустить ва. Но бу хӀинца полезный товарищ бу, шаьш Ӏехабойтуш берш бу, шаьш ца кхеташ берш бу. Но дукха берш кхетта, цундела гӀуллакх ца хуьлу церан. ТӀаккха хӀун долий цара? ХӀинца дуккха йоцуш, массарна а гина хӀума ду-кх вайна. Эца цхьаъ ву, ша ФСБ балха хьаоьцург, и цхьацца йолу яа юуш, да, цхьа буьйхалш лелийна, балха ша ФСБ хьаийцина, эца Ӏаш Ӏумар бохуш, кху Берлинехь вала, цхьана Данехь вала, Швецехь вала, цхьана, ша мичахь ву хаийта ца ваьхьаш лелаш, цхьана накъост ву. Цо вай пайхамарин бехк ма билла алар, педофил цо боху, короче, вир дала дан деза ишакаш царниг. Ну, короче, цхьа уггар боьха хӀума дуй, бусалба динехь вира, ишак, шайга, ялеш, короче, бераш дала деш. Короче, инзаре хӀума ду-кх цо дуьйцург. Тхо, боху цо, Европера, хӀун аьлла, кафирш ду, оха шуна бомбанаш етта а йиттина, геноцид йина, йийр а ю бохуш къамел до цо. Представь, дайша. ХӀара хьа нохчи ву вац ца хаьара, короче, хӀара кхуза хьа а веана, просто бусалба дин лийна ца Ӏаш, уже Европера къамел деш вара, оха шуна йиттина, хӀара мичахь ву Европа, кхунна ши дош ца хаьа, короче, кхеран мотт ца хаьа, я нохчий ца хаьа, я гӀаьскхий ца хаьа, цхьа хӀума ца хаьа, короче, хьаеана ца. Цхьа гӀаьскхий, цхьа белло ю. Хьаяийтина шен болх беш сиксот ю. ТӀаккха и ша волу религиозник, хӀун до хьожуш Ӏад Ӏийсо. Ша берш мажош охьахеца, иншааллахь, машаллахь, хьан маж хӀунда яц, хьо хӀун аьлла дина, постоянно тхо, иншааллахь, хӀунда ца олу бохуш. И соьга хабарш дуьйцуш, кху чу яздеш, кху чу Ӏаш, шуна массарна аьшпаш буьтуш деш. Наб цхьаъ вист ца хила царех. Цхьаъ царех. Не вист хилам, вист хила, вист а хила, и вийцам хӀума ма дац, цунах тема яр, уьш дийцар, айдар хуьлу иза. Царех цхьаъ къаста диъ хӀума. ТӀаккха суна ца олуш, суна ца кхуллуш дуьтуш кхара хӀума дац, тӀаккха аса дӀа а вахана, къаста диъ вопрос. Кхин шуна и гур вац, шуна и хезар вац, бусалба дин дуьйцуш. Видите шу? Бусалба динна-м критике йиш ю, керст нах бусалба хир ма бари, уьш бусалба динах тешаш баларе. Бари? Бар, церан шайн дин ду. Оцунна ша реза вац, окхунна ша реза вац, церан ала бакъо ю. Иза обычный критик ю. Вай церан динан ала йиш ю. Динан ала йиш яц, вай йолу факташна ала йиш ю. ХӀара окхуза, хӀара нийса дац, хӀара иштта ду. И церан и ала йиш ю. Обычно еш спор ю-кх иза интернет чохь шуна гина и спорш. Ну, бусалба динан, короче, пайхамар педофил ву, Аллахана, да суна дийца а ца лаьа цига дийцина, ас шуна ладогӀийтар ас и запись дац, оха сан эфир чу, хьалха хилла эфир чу. Вай кхин ца волуш, вайн юкъера, цхьа нападкаш ян царна дац, хьо вара тхан динан ала аьлла, цхьа жима саг хьала а иккхина, ича хьовсал хӀара ву шуна радикал аьлла, тӀе пӀелг хьажба, еш провокацеш яр уьш. Ин дӀасоьцу и котамаш. Ас кхин адамаш суна хета а ца хета уьш. Уьш нохчий къоман мостагӀий бу. Уьш адамаш, адамашам, цхьа адам ду, цхьа. ХӀорш просто вай мотт а буьйцуш, вайн юкъахь вайн мостагӀий бу. Иштта и нах бу. Кхин дан хӀума доцуш, вайн юкъахь кхин ца волу, Сири ца вуьйту кхин сага, Израили ца вуьйту сага, кхузахь теракташ ца йо. Кечбеш, болх беш бан бу уьш, но не хватает им. Нужно, чтобы кто-то там телефон тоьхна, яза а йина, о, хӀун хьо газ хӀара дийр ду, важа дийр ду, алийта дезаш ду цигахь. Хьовсал гой шуна, ша хӀума ма ца бахара, ша просто критика еш вара-кх ша, магийна ма юй, сайн луъург дийца а, свобода слова ю. А цо еш и критика яц. Иза провокаци еш ву иза. Причём шуна геноцид йина йийр шу, бусалба долу дела, геноцид йина йийр а ю бохуш къамел деш ву иза. КхидӀа шу, провокацеш ю вайн еш. Провокацеш. ТӀаккха цхьа нах бу охьахевшина, группа чу охьахевшина, чу охьахевшина, дин бен дуьйцуш ма дуьйцу. Дин. дуьйцур бохург ду, гӀо дуьйцуш, луьйш, охьахевшина, пайхамаре, хӀунда аьлча 9 шо кхаьчча, валлахӀи, биллахӀи, бакъ ма дац иза. Пайхамарс 9 шо кхаьчча, Делера салам хуьлда цунна, 9 шо кхаьчча йоӀ ялийна боху. ВаллахӀи, биллахӀи дац и бакъ. Дера Къуръан нур дац и бакъ. Иза хуьлийла ма дац бакъ. ХӀунда аьлча и хуьлуш хилча вайна массарна а давным-давно гина хир дарий, вай дайша и дин тӀе а оьцур ма дацара, и хӀума цу юкъе дуй хиъча. ВаллахӀи, биллахӀи дацара. Ну, и хӀума хьалоций, и дукха дуьйцуш дерг. Кхин хьалаьцна кхин дийца хӀума дац. Грамотный ма бац пекъарш, короче. Советский Союз йолуш хенахь, инзаре дукха, инзаре дукха, оцу динан дуьхьала болх бина Советский Союз. Наука инцеле, научный атеизм аьлла цунна цӀе а тиллина, наукой доказывать деш, Дела ву вац. Доказывать деш, са хьала а довлий, короче, шен жуьжате дӀа а вуьди, кхинаг охьахо иштта доказывать деш. Кхин цхьа хӀума дан а ца делла, дӀаелла Советский Союз, дӀаелла идеология, дӀаелла коммунизм. А ваша вообще безграмотный цхьа жаӀу аьлчам, доккха дарж ду иза, да, цхьа хӀумаш йоцу хӀумаш ю-кх, охьахевшина. Иштта дуьйцу, пайхамарин хӀара элари, пайхамар важа дийр ю бохуш, цхьа хӀумаш ду. Причём и нах суна бойуш бацарий, кху юкъахь волуш ма вуй со. Со делахь ваша цхьа хир бу-кх ваша аьлла хетар дара. Хой, да, Ичкери йийцам бу уьш. Ичкери хӀинца иштта цхьа между словом хьагӀеш ю. Между словом. Цхьаъ радикальный ду вай бохуш Западан гойтуш бу, вуьша цу радикалшан тийсалуш, бисина бан а бац радикалш. Висина вац нохчий, нохчий кхетта, дукхахберш кхетта. Шайн Деле пайхамар даш нохчий кхетаза вега, кхетахьара шу. Шайн чуьра, шайн доьзал бераш кхетадахьара аш. Провокацияш ю шуна уьш, аьшпаш бу шуна уьш, шаьш Ӏеха ма дайталаш. Уьш кхин гӀуллакх ца хуьлуш еш ю, ас цундела юьйцуш ю шуна истори. Хьал вирд ала дан мегий, пайхамарий, Делий, тӀо геноцид дирий бохуш йолу, и цхьа ас хӀинца вийцина волу шуна накъост. Кхин и шуна хезар вац шуна, и хӀума дуьйцуш. Цунах ас шуна обещать до шуна, по крайней мере, кху Европехь волуш. Но сам факт, провокация ю цара еш ерг. Специально цхьаъ даккха вайгара. Или шу? ТӀаккха бу цхьа шу охьахевшина цу чохь гулбелла, цхьа КГБшник ши, цхьа ГРУшник ши, гӀаьскхашан мотт мел бетташ йолу хӀума ши, шаьш вовшах а тоьхна, муьлш бу цара анонимно чу охьахевшина, ша берш динан луьйш ши, хӀара луьйш ши, тӀаккха цхьа тоба ю. Уьш бойуш бацахьарий, уьш цхьа ойла хир яра, вроде бы шаьш дуьйцуш дерг цхьа ду бохуш, цхьа лелла бара уьш. Ну, хӀинца ца дуьйцу-кх цара, Ичкери ца юьйцу цара, Россия ца юьйцу цара, нагахь иштта между словом хьахдо цара иза. Всё, дин ду-кх цара дуьйцуш, дин тӀера дӀалуш бу уьш. Иза кхин тоба ю, цхьацца берш царна юкъахь полезный идиоташ бу. Цхьацца берш шайн гӀаьскхи белхалой бу. Церан болх муха бу? Церан болх. Окхеран болх вай радикальный ду аьлла гайтар ду Европан. Окхеран болх кху Европехь мел верг керст ву, атеист ву, бусалбачу нахана дуьхьал ву аьлла теш ду. Кхетий шу? Может, они не понимают, шаьш хӀун леладо. И эти, может, не понимают. Давай, делай аьлча, яъни, Ӏовдал ма бай нах. Дукха цхьацца берш. И они не понимают, ему говорят, так, чӀогӀа использовать бо ФСБ, ну. ФСБ, ну, ГРУ, ну, царна чӀогӀа трюкаш хаьа психологически. Цара хӀун до? Цара хьан амбицияш тӀехь играть до. Цхьацца волчун пхи дина цӀогал бен кхин хьекъал дац, а амбицияш вообще даг чу а ца хоьуш, оккхал грудной клетки чу а ца хоьуш, оккхал амбицияш йолуш хуьлу. И сагга, короче, хьалуца, у, хьо ма чӀогӀа ву, туда-сюда. Цунна кхин хӀума ца уьйш, чӀогӀа ву аьлча, тоьа цунна. Вот оцу тӀехь дӀавуьгу иза. Мичча кхаччалц а дӀавуьйту. Ша хьастагӀо, ша чӀогӀа ву аьлча, всё. Цунна и тоьа, жима волуш. Мамас ца аьлла цунна, чӀогӀа ву, всё, вот ему нужно. Ша чӀогӀа ву аьлла. И сен деш ду? И дер ду деш вай Нохчийчохь болу нохчий буй, царех вайх дог даккха. Вана хӀорш цига дӀа а бахана, ша берш керст бойла, бусалба дин дуьхьал бойла, охьа ма хуьйшина аша аьлла дагадогӀур ду муьлххачунна а. То есть, кхузахь болчара вай радикалаш ду аьлла, вай ара тасийта гӀерташ бу, хӀинца ара тосар бу шуна кхузара, шорта нах тосуш бу шуна, хӀора дийнахь санна ара кхуьйсуш бу шуна. А царна баркалла ала мегар ду, а шаьш поддерживать беш, массарна а там лайкаш йиттеш, донаташ йохьуьйтуш, церан видеош хьуьйш, Ӏийнарш буй, шайна а баркалла ала мегар ду шуна. Шу а ду шуна цу хӀуманна декъа. ДӀадуьйцуш ца хезаш дац, ца хезаш, ца хезаш, о, суна приятно, цо лерган приятно хилчахьана, кхин дальше уже кхин хӀума да а дац, гипноз еш санна. ХӀах, оле, хьажа цо, иншааллахӀ, ма хаза эла цо, баракаллахӀу фик эла-кх цо, ва хӀун аьлла динарг эла-кх цо, цуьнан маж гири хьуна бохуш. ТӀаккха йовш дуьйцуш, вай иштта ӀийгӀеш ду. И сен деш ду? Вай Нохчийчохь одновременно с этим доладина, вай бусалба ду бохуш дайа а дойуш, оха дуьнене вай исламисташ ду, бусалба бу бохуш, уьш шаберш а цара хӀаллакбан беза бохуш, уьй дуьйцуш, вайн цӀахь маьждигаш дина цара. Россино дина ду и маьждигаш. Турцино финансировать деш, Турцино гӀо дина. Школаш ца йина цара, университеташ ца йина цара, заводаш ца йина цара, маьждигаш дина-кх. Ойла е иштта, нохчий. Иштта чӀогӀа деза теша царна, бусалба дин чӀогӀа деза теша цу гӀаскхашна а, цу ФСБ-на а, оккхал даккхий маьждигаш деш. А, Кадыровс-м ша дина боху. Кадыров и мелахь, Москвана. И вайн массарна а хууш ду. Ша хьан бохуш ву, я в кусты, соьга Москвара телефон тоха, я убегу в кусты бохуш, къамел деш Ӏаш ву Кадыров. Де жо? ТӀаккха цо дийр ма дац маьждиг, де ца аьлча. Де аьлла цуьнга, давай, делай. Хьан дина маьждиг. ХӀинца Палестинехь, сектор Газехь, и ша йолу террорист а вербовщик. Простой къам ца дуьйцу ас. Простой къам вай санна цхьа миска къам ду. Миччана лелаеш специально шайн цхьа пропагандисташий, вербовщикаший, психологаший, цхьа хӀун аьлла динарший, проповедникаший, и ша йолу и тоба ю. Баркалла. Бакъдерг хан уьш дац. Бакъдерг ца уьш. Оху чохь го шуна, шишне, оху YouTube ю суна атайк цара юлинаг. TikTok-ан я ца баьхьа моьтту суна гӀаскхи, китайча. Китайчан, короче, хӀума дан ца баьхьа, американча царна чӀогӀа къовсабелла бу гӀаскхи, дац. Вот ара ву шу цхьа провокатор чу веана дац. Ара гӀаскхи беллой дац уьш. Блокировать ца яа дац. Кхаьрга кӀорда бохуш дац чу боху. Так, всё, YouTube восстановился. Хези гой аьлла, YouTube чохь болчара. Хези со гой. Цхьа проблема лар вайна. Хези гой аьлла, цхьаммо YouTube чохь хезаш вуй, чу догӀуш ду я гуш ду суна шу. Бусалба динан, бусалба дин дӀадаккха деза бохуш ву-кх цхьа чу веана кхузахь. ДӀадаккха бохург, радикально хила бохург, и шиъ цхьаьна ву шуна болх беш. Полезный идиот иш валахьа, шайн гӀаскхаша ахча а уьйчу болх беш валахьа, цхьа разница яц, и шиъ цхьатерра болх беш ву шуна вай къоман дуьхьа. И сен деш ду? Вай кхузахь болчарна, когда Нохчийчохь, дӀадийци ас дийца волаллиг. Вай Нохчийчохь, баркалла, Армега. Нохчийчохь болу нохчий вайх ца тешийта, чтобы церан мозгеша полностью заблокировано хилийта. Кху ара болчу нохчашка вай ла ца дугӀийта, хӀунда аьлча вайгахь кхузахь маьрша доступна информация ю, вай цунах анализ еш, вай дийца буьйлаб, цара и ма боху аьлла. Хьалха Советский Союз йолуш хенахь яра Радио Свобода, Голос Америки, там разные. Цуьнга ладугӀура, тӀаккха гӀаскхаша дуьйцург, советскийчара дуьйцург, юкъахара дуьйцург сопоставить дой, цхьа жимал картина гура кхунна, хӀун ду, хӀун дац цо. Цундела кхузахь берша динан дуьйцуш дерш, дин дӀадаккха дийзи. ХӀара шу хӀун ю, я гейзерий, валла билла ю шу, адамаш ма яц шу, дац, гӀаскхи беллой ма ю шу, да, дин дӀадаккха дийза боху. Шу хӀун ю, я аьлийша, дац, цхьа советский цхьа кино яра, вы даже в дерьме не разбираетесь, даже Дела муха, дин муха дуьйцу аша, дац. Шу шай хечайшан дайш йоцуш йолу, дац, дин дӀадаккха дийзи, дин хьадала дийзи, хӀара дан ди, шу хӀун ю, я вообще, дац. Мичара йойла шу, дац? Дин дӀадаккха, хьадаккха, да. Шу санна еш, мел дукха гина хаьа шуна, да, динана, нохчийн къоманана, дац. ТӀаккха бех ма биллаш, дац, просто дог эт эмоцияш ю, оцу наха, короче, чу а болуш, провоцировать веш, отвлекать веш, хӀумаш дуьйцу кхара, дац. Ну, дӀа ца аьлча, царна шаьш цхьа хӀума моьтту бокъала шайн цхьа дин дойза я цхьа шаьш цхьа чӀогӀа умный цхьа хӀума дуьйцу моьттуш, тахана вылупить ца даьхьна. Хуанчуьра арадаьлла цхьа кӀорди ма ву, иштта цхьа дуьне шена дойза олий. Би кхи хьекъал доцуш, кхи кхетам боцуш болу нах. ТӀаккха цундела леладеш ду хӀара шадерг, хӀара йоккха цхьа программа ю хӀара. Цхьа программа. Американцаш Кавказе хьабохуш бу. Американчийн позици муха ю? Царна шайн интерес бен бала бац. Уьш целенаправленно вайн мостагӀий бац американцаш. Церан цхьа а мотив яц вайн дуьхьал. Что вот и нохчий бу, уьш туда-сюда, вай хьал Бостон оьккхуьйтур ю, хӀара дийр дуй бохуш, и хӀумаш вай ца лелийчхьана, я вайн юкъе провокаторш ца бойлучхьана, церан цхьа а вай мотив яц. Наоборот, царна юкъехь вайх къахеташ нах бу. Къахеташ. Ну, политика юкъахь къахетам, ца къахетам бан а бац. Здесь только интересы государства. Цхьа чиновнику, цхьа генералу, цо шен государство, шен интерес ю. А остальное бар бир олу цунах, шен цӀе яьлча а цунна бен а дац. Оцу ситуацица, оцара латтош йолу ситуацица, Кавказе уьш чубохуш хенахь, гӀазкхий вайх шаьш бехке а боцуш, хӀинццалц Иранний гӀазкхий муха бара сектор Газера Хамас чухоьхкуш. Шаьш как бы ни при чём бу, а Хамаси реально цу жуьгташца, арабский палестинцаш, жуьгташца проблема ю, латта къуьйсуш бу уьш, жуьгташа царна ницкъ бо, окхара царна ницкъ бо, и ша къовсам бу лаьтташ. ТӀаккха хӀорш гӀо деш берш хуьлу. Иштта бахьана дан гӀерташ бу, иштта гӀо дан гӀерташ бара Азербайджанийн кема, вай гӀалахь цара чудаийтина хилла долу. Вай дина аьлла, и кема хи чу доьжжехьарий, вайна тӀехь дуьсур дара иза. Азербайджан уже дийца доладеллера, интернет чу аша следить дина аьлла. Массанхьа чу ечу информаци яра, что азербайджанцаш вайна луьйш, вай царна луьйш. Вай дац уьш, азербайджанцаш бац уьш. Азербайджан нохчий хӀинца кхиа а ца кхиъна, даже вовшах кхета а хӀун хилла. Уже вовшан комментареш ю язъеш. Иштта чу а баьлла, язъеш берш санна берш бац. Иштта Израилан дира, хӀунда аьлла кема деана Израилера, хьа, Дагестане. ДагадогӀу шуна? ТӀаккха лоьхуш, хьалохуш мичахь бу жуьгтий, лечение балеш бу. Дагестанехь лечение меттиг бу, я кхин меттиг боцуш бу, Израиль лучшая медицина в мире йолуш бу. Но лазбина болу израильский военныйнаш бу хьабала беш берш аьлла, нах меттах а баьхна, провокаци ю иза. Сама картинка, вай Нохчийчохь дан гӀерташ бара шуна уьш. Вай Нохчийчохь ца дира-кх цара цхьа бахьанца. Я надеюсь, короче, дийр а дац. Потому что вайн азербайджанцаш мостагӀий бац. Вайна армянцашна ду шуна цара хӀинца долийна. Армянцаш ву, армянцаш боьха бу, армянцаш гӀо бу бохуш дуьйцуш. Цхьа сага вайца вац, вай доттагӀа вац, вай ду вайца. Но уьш вай мостагӀий бац, армянцаш бац вай мостагӀий. Азербайджанцаш бац вай мостагӀий. Жуьгтий бац вай мостагӀий. Немцой бац, американцаш бац. Вай мостагӀа Кремль ю, Лубянка ю, ФСБ ю. Кхин хилла яц, о 400 шарахь, 300 шарахь. И ду шу. И ду вайн цара лелош дерг, и ду царна вайн тӀедала деш дерг, вай цу тӀе дуьгуш ду цара. Ас просто шу предупреждать до. А предупредить вича, предупреждён, вооружён. Аша массаьрга а и дӀааьлча, и дицдан ца деза, кхана со дӀавала, со ас кхин ца дийца. Аша просто шайн коьрта чохь дитина массаьрга а и дӀааьлча, хьовсийша, нах, вай провоцировать деш ду. Вай провоцировать деш ду. ХӀара вайн хӀун хилар хаьий шуна 44-й года? Вай махкара хӀун дехар хаьий шуна 44-й года? А? Ас дӀаюьйцу шуна параллель. Вай ца дезаре, всё само собой. ХӀунда аьлча турецкий влияние яра шуна вай Кавказе. Турцинах кхоьруш яра шуна гӀаьскхи. ТӀаккха вай цхьанна подчиненехь дацара вай, но Турци бусалба болуш, цаьрца царна мелла уьйр яра вайца. Вай цаьрца. Вай доцурша туркой бира шуна цигахь депортировать. Нохчий, гӀалгӀай боцурша, мискитинчу туркши, тюркоязычный къаьмнаш почти шадерша дӀадехара шуна цара. И хӀунда дехар хаьий шуна? Гитлер эшший хууш дара гӀаьскхашна. Сталинина, КГБ, НКВД-на Гитлер эшший уже понятно было, 44-й год ма ю иза. 43-м году Тегеранехь уже кеча яздина дара шуна, что как будет Европа делиться, мир будет, дуьне декъа муха декъар ду. 43-м году. Уже шайн декъана даьллачул тӀаьхьа гӀаьскхи советский эскар Европе уже хьакхаьчча, дӀадуьйцучу хенахь, тӀаккха леха ду шуна вай махкара. Потому что уже закон не работал, и новый мировой порядок дӀахӀотта езаш яра. ООН юй, Организация Объединённых Наций. И новый мировой порядок дӀахӀуттуча, ахь катоьхнарг и хьан ю. Всё, то есть застолбил, схватил, это всё. Новый порядок дӀахӀоьттича, хӀара сан ю олу ахь. Всё, цу тӀехь дӀасоцуш ду иза. И ду тахана Венесуэлехь Трампо деш дерг. Новый мировой порядок ю дӀахӀуттуш. Уже цу процесс юкъа долуш ду вай. Кхин чӀогӀа гена дала мегаш ду хӀара. Китай а меттах яла мега, кхин дукха хӀумаш хила мега цигахь. Иран хӀинца уничтожать йолчу, иза а меттах йийр ю. Ну, короче, йоккха процесс ю кхузахь йоьлхуш. Вайна и процесс ю шуна еш. Вай махкара даьгӀа а мега шуна. Вай цхьанна чу кхийсса а мега шуна. Вай хӀорш исламисташ бохуш уничтожить бан беза аьлла хӀу а дан мега шуна вай. Оцунна поддаваться ма дахьара аша, ма дайтахьара аша. Украинехь тӀом бечаьрга а боху ас, Нохчийчохь болчаьрга а боху ас, кхуза Европе Ӏачаьрга а боху ас. Оцу хӀуманна ойла яхьара аша. ХӀара ши-кхо шо, может быть, пхи шо хан хир ю цигахь. Суна хьан хетарехь, ши шо кхин хан йийр яц шуна кху юкъе, Дала мукъалахь. Дала хӀара шо решающий ду, дукха хӀума къаьстар ду окху шарахь. 27-й продлится и 28-й, максимум 29-й годе дӀадийр долуш ду шуна. Дала мукъалахь. Оцунах сатуьйсу ас, оцунах тешаш ву со. Но Украинехь дерг дӀадалахь, новый мировой порядок дӀахӀоттахь, вай дехаш ма ду кху дуьнен чохь. Вай цхьа позици лаьцна, вай независимое государство ю аьлла, вай дӀа ца хӀуттий, вай иштта ловзийр долуш ду шуна, дӀасакхуьссур долуш. Вай дӀа ца хӀиттийта, кхузахь болх беш болу Ичкери ву бохуш волу Закаевий, цунна тӀаьхьахӀиттинарш цхьацца берш кхеташ, ца кхеташ хир бу, но кхеташ берш бу аьлла хета суна. Ца кхета йиш яц вай дуьйцуш дерг, баккхий нах бу, образованный нах бу, цхьацца берш опыт йолуш нах бу, ца кхета йиш яц. Значит, заинтересованный по какой-то причине. Цара лелош дерг хӀинца Закаевга, цкъа а никогда Ӏедале вогӀур вац шуна Закаев. Никогда иза цхьана нохчичо поддержать, ни честные выборы, ни нечестные выборы тӀелоцур вац. ГӀаьскаш теша а теш, и цига хӀоттийр вац, хӀунда аьлча кху Западе Ӏийна волуш он недоверие вызывает. А Западу и хӀоттийр вац, потому что и гӀаьскашца нохчийн къомана вообще ноль поддержки ю цуьнан. И цхьа абсолютно надёжный вац. И хьайн цо хӀу лелийна, и мила ву, кхузара спецслужбаша масала хаа ма хаьа. Никогда Ӏедале вогӀур волуш вац шуна иза. Ну, сам факт, цо кхузахь беш болу болх, цо лелош дерг, хьал Украинехь берш дӀахӀуьттий суьрташ дохуш, хӀара хӀума леладеш, важа хӀума лелош, цхьацца копейкаш кхуьйсуш лелара, иза вай вовшах ца кхетар деш ду шуна. Кхин цхьа хӀума дац шуна, цо шен функци кхочушъеш ю шуна. Президент ван, цхьана охьахуур волуш вац шуна. Иза шен функци кхочушъеш ву. Хедий шу? Его задача просто вай вовшах кхетийтан, вай цхьа къам хила, вай цхьа бакъо йолуш, бух болуш, главный, бух болуш, юридически шен бух болуш, вай кху дуьнен чохь новый мировой порядок дӀавуьтуш, тхо ду кху метте аьлла, вайна метка ца битийта, шена луш йолу копейка отрабатывать деш ву и. И болх бу цо беш берг. Цунна тӀаьхьахӀиттина хьал Ӏедале а дахана шаьш, цӀа а дахана шаьш, даржий ховшар ду, шуна хир дац шуна и дарж. Шаьш засветиться а дина гайтар бен дуй? ХӀунда аьлча и мила ву хууш ма дуй массарна а, шуна особенно. Суна чул а дика. Иштта болх бу вайна тӀехь беш берг, чтобы мы не сформировались, вай дӀа ца хӀиттийта. Вай дӀа ца гӀарчӀ аьлла, вай цхьа бух болуш юридически. Потому что новый мировой порядок дӀахӀоьттинчу хенахь, цу хенахь вай я махкара даьхна хила дийш ду, я цхьа исламисташ ду аьлла хӀорш цхьа хала бер дац, цхьа кхета а ца кхета, цхьа гӀу лелаш долу бер, цхьа цизерка уьшший, там, клей хьожохший, там, пиво муьлший, лелаш цхьа подросток хуьлу. И санна, цхьа, ну, хӀун дийр ду, ну, вукхара, ну, ша вега вейиш а, цхьа хӀума тоьхна, цхьа дема пес йогӀина, Ӏадуьтур ву кхо яра аьлла. Иштта цу тӀе дала дагӀеш ду. И бу вайна тӀехь беш болу болх. Иштта процесс ю хӀара юьйцург. Шу ша вега а гуш ву, просто сложить дан, мел разный хӀумаш хетар, ша дега эццахь цхьаъ ду, кхузахь важа ду, тайп-тайпана. Ну, ахьар мозаика ахь вовшах тоьхча, картина иштта дӀахӀутту. Хилий шу? Цундела вай задача вай Ӏеха ца дайтар ду. Вай цхьанах тянуть ца дайтар ду. Вай цхьана низам тӀехь, цхьана барт тӀехь дӀахӀиттар. Барт-м бу вай. Барт бохург ма ас и барт бац буьйцург, вай государство ю, вай Ичкери конституци ю, шайга вай йолуш ю. Вайна уьшага, вай провоцировать ца дойтуш. Ал ахчанах бохбелла болу нах буй, церан аьшпаш ла а ца доьхуш. Вайш Ӏеха ца дайтар ду. Кхин хӀума дац. Кхин хӀума дац. Оцунах кхета деза вай, вежарий, йижарий. ХӀинца ац Иранехь и тӀом дӀаболабелча, цигахь дукха адам ду Иранехь Ӏаш. ТӀаккха дукха беженцаш хир бу. Уьш Армени гӀур бу, Азербайджане гӀур бу, Турци гӀур бу дукхахберш. ТӀаккха адам дукха гуллур ду цигахь. ХӀинца дӀадода, хьан хетарехь дӀагӀур долуш ду и хӀума. Гена долуш Иранехь йолу и революци, гражданский тӀом бу-кх цигахь фактически буллуш берг. ТӀаккха вай втянуть дан хьовсур бу шуна. Вай втянуть дан. Армянашна дуьхьал теракт йойтур ю шуна вайга. Цхьаммо дӀа а вахана. Юха азербайджанашна дуьхьал йойтур ю вай теракт. Азербайджанаш ца беза царна чӀогӀа. ТӀаккха Турцино вайн поддержка йийр ю шуна. И радикальный группаш юй, царна поддержка йийр ю шуна. Эца сектор Газа, сектор Газа ю, Газа олуш йолу меттиг ю-кх иза. Цу сектор Газехь полностью под ноль дӀахьаькхна-кх цигахь, ну, дукха йолу церан меттигаш дӀахьаькхна-кх церан цигахь. Всё это время царна поддержка еш, багаца, ну, может, копейкаца а цхьа жимма гӀо деш, Турция яра шуна. Всё время цаьрца яра шуна иза. Морально вы воины, вы там это, Израиль плохой бохуш. Оццул хӀума ца дира Турцино. Иштта вай дийр ду шуна Турцино поддерживать. ЧӀогӀа къонахий ду шу, шул чӀогӀа бусалба нах дац шу бохур ду шуна цо вайга. Потому что вай цу Кавказехь уьйш дац цхьаннина а. КхидӀа шу, Турцинца уьйш вай, Иранинца уьйш вай, гӀаскашанца уьйш вай, Китаянца уьйш вай цигахь, я Американца уьйш вай. Цхьаннина а ца уьйш. Шен подчиненехь воцург там никому никто не интересен. Поэтому вай использовать дийр ду шуна. Охьаховшийна. Турция чӀогӀа вайн поддержка еш хир шуна. Турция къомана аса хӀума ца боху шуна. Турецкий къам чӀогӀа дика къам ду, азербайджанаш, кхин гена болу къаьстам бац уьш, почти цхьа къам, цхьа мотт болуш нах бу уьш. Дика нах бу уьш. Вай дийша нах бу царна юкъахь. Аса юьйцурш государство спецслужбаш, церан программа юьйцург. Церан программа, церан имперский программа. Видишь? Иштта болх бу шуна вайн дуьхьал беш берг. Цундела оцунах кхета деза вай, Тимур, Ислам, Дала сагӀа йойла шу, ца дуьйш шуна тийла, тоьар ю шуна. Оцунах кхета деза вай, нохчий. Оцунах вай Ӏехадайта ца деза. Вай втянуть дайта. ДӀадоладелчул тӀаьхьа процесс уже дай, адам де доладелчул тӀаьхьа, тӀаккха уже кхеча втянуть дайта ца деза. Втянуть дайта ца деза. Главное, вай кхетчарна. Вай кхетчарна. Нохчийчохь болчаьрга аьлла лаьара суна, шу оцу цӀахь самый-самый холчахь дуй хаьа суна. Уггар хала положение шуьгахь. Но дегӀар ду-кх сан, цу Украине тӀом бан ца эгӀар, оцу цхьанна юкъе ца ийзадайтар шаьш. Ца ийзадайта хьовсар, ца ийзавайта шуьга, ша иштта ца ийзавайта. Но дӀаалар, дӀакхетадар, вайн хӀинца доладеш ду шу, уже долийна кечбина бу шуна. Гуш ма ду яра шадерг, цига ашнаш ду выделять деш. Молланаш бу кечбеш. Цхьа пропагандисташ бу охьаховшийна тӀехьа хасту деш ю. Тахана 8 шо, 7 шо. Ял 7 шо ду-кх ас, 7 шо кхочу-кх ас хӀара канал вести деш ду. Суна Ӏемма кхузахь долу шадерг, хӀара кхета кхузахь ахча ца хилча шайна хӀума дӀа ца доьду. Хьуна жу ахча ца хилча, цхьа ахча, хьуна финансирование еш хила йиш ю. Хьан студи хила еза, кечйина, хьуна роликаш еш, шен саг хила веза. Ну, короче, болх бу цигахь. Охьаховший, цхьа нах бу, охьаховший цхьа шайн программа дӀакхоьхьуш. Цо бусалба варий, ша чӀогӀа нохчашца варий аьлча, сразу тийша ма тийша. Мила ву хьажа, хӀун леладо хьажа. Тахана вай Ӏедал, вай президиум, тахана проверенный ю. Годами, всей историей проверенный. Видишь? ГӀаскхашца бойли, ямарт хили меттиг бац. Цундела лучше, как говорится, проверенный дуй, старый друг лучше новых двух олуш ду. Цхьа раз цхьа юкъа а волий, пропаганда чу етта, ма хаза дийцар кху. Хаза дуьйцуш верг бу шуна кхераме. Видишь, хаза дуьйцуш верг, шера дуьйцуш верг. Заза ца деш, короче, хьуна массо а агӀор товш, цкъа а хьуна вас ца еш дуьйцуш верг. И ву шуна шен цхьа программаца хьавогӀуш. Ну, ша верг аьлла йиш яц, подозрение кхета йиш ю, цунах дац. Иштта хӀумаш вайн довза деза. Понимаете? Иштта хӀумаш довза деза. Иштта хӀумаш довза деза. Иштта хӀума ду. Давай шу комментареш, ла уьш юьйш ас. М кхузахь пока троллятина бен яц. Делера салам маршалла, Асланбек, маршалла. Так, собар делаш, цхьа сценарий яра ас шуна гайта езаш. Хила мегаш йолу сценарий. Ну, короче, боккха тӀом болалахь Иране. Ирана до того дукха уже вложить дина цигахь, ницкъ буй. Дукха ахча, дукха ницкъ вложить дина, что Иране тӀом ца бала йиш яц. Уже хьагара положение. ТӀаккха хӀинца большая война и балахь, протесты перерастают в гражданскую войну. Израиль, США наносят окончательные удары по ядерным объектам. Гуманитарная катастрофа. Миллионы беженцев в Азербайджан, Армению и Турцию. Азербайджан может ввести войска в северные провинции Ирана для защиты соотечественников. Видишь, что? И хӀума дӀадоладеллачу хенахь, тӀехьа Северный Кавказ ю. Между Ираном, карти тӀехь иштта гур ду шуна, Иран ю, Армени, Азербайджан, Турция ю, и Южный Кавказ лоруш ю иза, ю, дукъ ду, Кавказский лаьмнаш ду. Цунна дехьа уже Дагестан, Ичкерия, Ингушетия, иштта хьайогӀуш и территори. Вайга главный террорист бан безаш бу, царна тӀехьа тӀелата дезаш берш, кечбеш бу цара. Видишь, шо? Иштта кечъеш ду. Что хӀинца Азербайджан израилец ю, Армени, короче, христианский ю, Грузи христианский ю. ТӀаккха вай чӀогӀа бусалба ду, тӀаккха вай царех лата деза аьлла, вайна кечъеш программа ю. ЧӀогӀа молланаш охьаховшийна хабарш дуьйцур ду, суранаш даладеш, аяташ даладеш. Хьажал, чӀогӀа тӀелата везаш ву шуна. ЦӀе ца лече, Кремлани, ФСБ-ни тӀелата, олий, ца волу кхош сага дац. Ну, оцунна бойр бу. Чтобы и тӀом гена балийта, и самсба, и гена далийта. Шайна Американа выгодно дац вай шайна тӀелатийта. ХӀунда аьлча цу Америка уьш коридор ю, экономический коридор. Цу экономический коридор тӀехь теракт шу хьо вуллахь, просто цхьа нагахь дӀа а вуьйцуш, цхьа эккха а оьккхуш хьо лелчахьана, дика копейка хӀума а йоккхуш хьайна цхьа грабить еш, интерес хила ма еза, да? Теракт я вогӀучу вегам леш ву, и цунна тӀехьа лаьттачунна копейка яккха ма еза, Закаеван, Удугован санна болчарна. Царна ахча деза, на крови дац. Цара кхин дукха хӀума ца уьйш цигахь. Цхьа ши теракт тӀехь йичхьана, уже всё, и коридор уже ненадёжный, Зангезурский коридор цара бохуш йолу. Цара ненадёжный ю иза. Цундела цара оцу хӀуманна кийчам бу беш берг, чтобы вай чӀогӀа къаьда де ца дахьа, наггахь чу а эккхаш, цхьа пекъар хьа а лоцуш дуй, мозг чуьра хьа а оьцуш, цунна чу а уьйлуш, да, программа дӀавало эккха олуш, да, оцу оьккхуьйтур ву, цхьаъ, шиъ, кхоъ. Цундела американцашна выгодно ду аьлла ца хета суна. Ну, цхьа хӀума ду, американцашна интересно дац иза, чтобы вайна тӀе а хӀоьттина, вай къаста а дина, цундела дуьйцуш ду ас царна, хаза а хеза, ас язда а дина, английский маттахь а язйина ас, хӀинца английский матте даккха а хала дац, любой язйинарг. Массо а агӀор даржеш Ӏаш, яржеш Ӏаш ву со кхетийта. Хьовсал, шу кху хӀуманна декъа хир ду шуна, хӀинца аша цунна тидам ца бахь. Тидам беш санна а хета суна. Цара хьаэр дац шаьш тидам беш бала баца, потому что, ну, хӀокхул дуьне доькъуш болу нахана юкъахь карти тӀехь кара ца еш йолу, оццул йолу Ичкери цхьаьна интересно яц. Тем более вай ваьш, вайх интерес хилан кхоьруш санна лелаш хӀорш бу кхуза охьаховшийна, дац, цхьацца короче, халифат елаш бу, вуьш, короче, антихалифат еш бу, иштта, и, короче, цхьаьна кхин бала бац. Цундела, цхьа муха да, цхьа, как пошить ца деш, цхьа насекомыш муха иштта. Ну и всё, никому не интересно, дац. Ана бохкуш бу кхуьш шай-шай, цхьа мидехь бохкуш, дац. Цундела оцунна тӀеяш иштта царна, Турцина, Арменина, Азербайджанана нападенеш еш, иштта и терроризировать. терроризировать. Может, цхьана Арменин нападение. Ну, Азербайджане кема эккхийта гӀертара гӀаскхаша, значит, и азербайджанца вай юкъаметтиг вон яц. Азербайджанаш вай тӀе а лаьцна. Азербайджанаш бусалба а бу, шииташ, сунниташ бу царна юкъахь. Но и дац кхузахь де главное. Хьо суннит хилар, шиит хилар, и дац главное. Любой религия, хьо христианин, любой, хьо главное инструмент хила. А боху ладугӀий цу хӀуманна, всё, цунах хьуна хьа а оьций, программа йоккху хьуна. Любой хӀума ахьа лаьтташ. Цундела чӀогӀа лардала деза вай, Ӏехадайта ца деза. Тахана деша хууш ма ду вай, ша дерш дуй, Къуръан ша хьа а диллина деша мегар ду. Первый нага дӀаволалуш хенахь, «Бисмиллахир-рахманир-рахим» олий дуьйш вай Къуръан. «Во имя Аллаха, милостивого и милосердного» боху ду иза. Къахетаме ву иза, комаьрша ву иза. Вот главный Делан характеристика, цу Къуръано еш ерг, иза къахетаме хилар, комаьрша хилар ду. Вот и къахетаме, комаьршалле диц ма дай шаьш и Къуръан дуьйшучу хенахь просто. Шуна хьал Израилан нападение еза, ша вега вийвий, фашизм ю шуна, самый настоящий фашизм ю шуна, дин къам де дезий, хӀара дан дезий бохуш. Хьа а багӀа, жуьгташ багӀа ду иза, вай багӀа ду иза, американцаш багӀа ду, хьа а багӀа ду. Дин къам де деза бохург, я дин нах иштта бу бохург, иза фашизм ю, уже человечество дукха ю, и гин, и хӀумаш хилла вайн юкъахь. Уьш дӀадаьржа гӀерташ бу, дӀа ца даккхало-кх, иштта использовать дан, адам леладан, дика удобный инструмент ю иза, дац. Цундела, как только шуьга цхьаъ ненавидит ве бохий, вот цу метта ойла, Дала милостивый и милосердный ву боху ша. ТӀаккха вай Дала бохучунах нисдала дезаш ма ду. Всё, вай милостивый хила дезаш ду, милосердный. Къахетаме, комаьрша хила дезаш ду вай. Къахетаме, комаьрша хила веза. Вот оцу тӀехь вай держаться дича вай использовать дийр дац шуна. ТӀаккха радикальный ю, чу ечу хьовсийша, иштта хилча, дин дӀадаккхий вай аьлла, чу веана, иза провокаторш, оха чохь бу-кх, TikTok чохь, YouTube чохь, охьахуьйшина, Ӏаш еш, хӀун юьйцу а ца хууш, дац. Цхьа бух бац, иза ладийгӀанас цаьрга. Хьа оьций цхьа сура чу туху, аят чу туху. Хой, чу а волий, ас пробить до, хӀинца искусственный интеллект чу 2 секунды, хьуна ша ду Къуръан. Къуръан ду соьга гӀаскхи матта. Иза проверить дай шу? Чу дина? Проверить дича. Абсолютно, даже тера дац, кхин аят ду-кх дуьйцург. Ну, а чу ечу иштта пропаганда? Представить деш, дӀавало хьажа аят тӀехь язйина олий цхьа чушь аьлла олий цхьа бред. ГӀаскхи бред юй, гӀаскхи чуьйна шу. И аьлла олий, ну, и аят и сура ду хьуна олу. Хьан цхьаммо проверять ма ца дой? А хьо чу ваьлла хьаьжча хьайна, вообще и дац, вообще и тема яц, вообще цу тӀехь. Да, цхьа маьӀна кхинаг даларе, я кхечу аьлла, я кхетта даларе, там трактование юй, доказывать дан дезий боху, цхьа моменташ хилира. Вообще и дац дуьйцург. Просто чу йиччани. Иштта Ӏехаеш ду вай. Иштта Ӏехаеш ду. Ма Ӏехадайта. Нохчий, ма Ӏехадайта. Ма ледайта вай. Баркалла, Тимур, Дела реза хуьлда хьуна, массарна шуна Дела реза хуьлда. Так. Так, юха. Жёсткий зачистка мега Иране. Режимаш разных, скорее всего, оцу тӀе да мега иза. Жёсткий зачистка мега, хӀунда аьлча и режима религиозный ю. Религиозный режима иза в этом смысле, ну, фанатикаш хуьлу-кх цигахь дац, особенно копейкам подкармливать беш хилча иштта. ЧӀогӀа сложный хӀума ду-кх иза, дац, религиозный фанатизм ю, чӀогӀа опасный ю, сложный ю, хӀунда аьлча саг уже шен программа чу йиллича цунна дан хӀума дац, он не понимает просто уже, да, и ца лоцу цо иза. Иза, например, Сири нах тӀом бан дӀаоьхучу хенахь, объяснять дора-кх ас, ма гӀой Сири, шу хӀун дан доьлху Сири? Кхуза шу мохк оккупированный бу, шу нах хӀаллакбеш бу, шу Сири муха доьлху, я Африка гӀонаш йохуш. Представь, да, Нохчийчохь я хӀума йолчу, аш нах бу, короче, тӀемалой бу, короче, вообще положение тишъелла, аш гӀонаш йохуш, ахчанаш гулдеш, Африке, короче, гӀонаш йохуш, короче. ТӀаккха, ну, шайчарна хӀунда ца до, аш гӀо туда-сюда, Сири вуьйцучаьрга. Ма вай, аш хӀунда доьлху шу Сири? Ой, са сов даьлла шуна, дала доьлхуш ду шу, хӀун доӀа дан доьлху шу, короче, туда-сюда. Аьлла, объяснить дича, кхин шайн суна дуьхьал ала аргумент ца хилча, объяснять ма дой, вен ма юй аргумент, Сири ца вахал аргументам карийр ю вайн хьанна а, объяснить дича иза. Хьо жихӀаде ара волуш хенахь, хьан бер, деан когах тасалур ду боху. Ма гӀо да, туда-сюда аьлла. Юха нана йоьлхур ю боху, зуда йоьлхур ю боху, короче. Ма гӀара цига, туда-сюда. И шайтӀа ду хьуна боху. Представь, да, иш? Иза чуьйраш йолу хьуна программа, аргумент ялийна, со санна волчу и хьо расколдовать до, разгипнотизировать хьо вовелча, цу метте хӀоттеш защита ю иза. Фактически, со царна объяснять деш ву, сайн кхетамехь дац, иштта ду шуна, иштта ду шуна, ма гӀолаш цига, хӀара ду шуна бохуш. Со хьан веана дуккха яц дотиш, 16-й, 17-й год ду-кх иза цу хенахь, кхуза Германия. И царна чуьйраш программе хьуна мел чӀогӀа аргумент ялахь, хьуна мел чӀогӀа доказательство ялахь, я хьан бер делгӀахь, я хьан нана елгӀахь, я хьан вари да велгӀахь, хьо цига ма гӀо бохуш, и шайтӀа ду. Представь, да? Это программа защиты расколдовать и ца вайта. Чуьйраш ю цунна автоматически иза. ДӀавахийта иза, всё, запрограммировать, дӀавуьйчу, всё, юха ма вала. И чӀогӀа-чӀогӀа глубинно, психологически бу болх беш вайн тӀехь. Оцунах лардала деза вай, нохчий. ХӀара иштта хӀума ду хӀара, вай спецслужбаш хила еза, вай нах хила беза, пока шу дац, хӀара дойла хӀара дийца. Но Дала мукъалахь хир ду дац. Дала мукъалахь кхеташ, главное, шу кхетчарна. Кхетчарна. И самое главное ду шуна. Пока вай кхин дийча, дика дара, дика дара вай, ара дойла дац, гӀарчӀал вай дуй дӀагайча массарна. Вай президиум поддержать деш, вай мнение олуш, вай дискуссияш еш, хӀара сан канал ду шуна, любой наг хьан чу а вохуш. Шайн йолу видео я кхидерг только вайнаш хила беза цигахь дац, потому что суна дукха провокацияш йина, со уже провокацияш кхин суна ца ловзавайта дагахь ву. Даже со гӀиллакх дац сайн алийта реза ву, со кхин со цаьрга использовать ца вайта дац. Ну, иштта хьал ду-кх шуна, вежарий, йижарий. Иштта хьал ду. Цундела вай, главное, вай Ӏеха ца дайчарний, использовать ца дайчарний, шадерг дика хир ду-кх Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Так. Режим цигахь тӀом бан, гражданский тӀом хилча, хӀинца как сценарий развития событий Иранехь долу хьал. Полностью Ӏедал хуьйцу цигахь, и цхьа сценарий ю. ШолгӀа, дуьххьара сценарий, хӀинца цара хӀун боху цхьацца болчара, деша ас чохь, суна иштта ойла кхойла гӀаьскаш до иштта хӀума. ХӀинца, например, шайн дуьхьал революци хуьлу гӀерташ юй, хӀинца нах бу-кх уже реза боцуш, цхьа хӀума кечдеш. Цу меттехь цара симулякр олу цунах, искусственно шайн оппозици йо цара. И оппозици йо хӀинца Закаев ву-кх, чистый классический симулякр ву-кх, он изображает из себя сторонника Ичкерии независимости. Абсолютно. Цуьнан гондахь берш. Ахча доккхуш, ну, ша верг вац, ша верг аьлла йиш яц, ну, кхечу берш бу цуьнан главный костяк. И ша берш дукха дика кхечу бу шаьш хӀу леладо. Они шай по программе шай копейка йоккхуш бу уьш, да? Ахча доккхуш бу уьш, да? И цара и еш йолу и программа, чуьйла йолу программа, церан задача, чтобы боккъал йолу оппозици юй, иза хьала ца гӀаттийта ю церан задача. И ду боху цхьацца болчара, Иран суна а мел хила мега аьлла хета-кх, сан цхьа кхин доказательстваш яц, но хила мега аьлла, что оцу боккъал йолу реза боцуш болу нахана юкъехь симулякраш ю, которые тоже как бы реза бац уьш, но они выявляют мила-мила ву, цу юкъехь недовольный толпа юкъехь мила-мила ву хаьа царна, юха кхана лам хӀума хийцалуш хенахь, жима дӀаерзайо-кх цо и удар юй, той йиш ерг. ХӀинца Советский Союз юхуш хенахь, Ельцино Дзержинский памятник дӀайоккхуш хенахь, церан главный террорист, главный КГБшник, НКВДшник. Дзержинский, цуьнан памятник дӀайоккхуш хенахь, Ельцино дӀа а хӀоьттина: «Мы не будем штурмовать Лубянку», Лубянский площадь тӀехь бу и здание, главное здание ФСБ ю цигахь лаьтташ. ТӀаккха адама, давай, шайла архиваш хьаелла еза, ФСБ гучуяккха еза, цу ФСБ яц, и КГБ ю. КГБ гучуяккха еза, хӀара дан деза бохуш, къамел до. ТӀаккха Ельцино боху, соьгахь видео ю-кх YouTube тӀехь, YouTube канал тӀехь. Цо боху: «Мы же не пойдём, всё, расходимся». ДӀагӀо, дӀагӀо, всё, дӀагӀо. И цигахь главный момент. И ФСБ спасти, КГБ спасти еш ву иза цу моменте. Цундела иштта создавать деш Иранехь и тобанаш, симулякраш ю дац. чтобы отвести удар, главный удар, главный Ӏедал дуй, цунна тӀера дӀаяккха йиш ю иза. Кхечунна, да, потеряш хуьлу, короче, главный чарна удар ца йичарна. Цундела один из этих сценариев хила мега. Цара и сценарий йина хилахь, цара и ницкъ, и подавить йина и режим, как Сирии Башар Асаду санна. Хотя цига уже тӀом бер бу, Иране тӀом бер бу, но всё равно могут задавить, ну и массово, да, задавить. И Северной Корея санна дӀакъовлаелла охьахаа мега Иран. Иштта яц цуьнан положение, дика кхин а чӀогӀа дӀакъовлаелла мега. И цхьа сценарий ю, тӀаккха и дӀакъовлаелча, юьтуш яц иза, юьтур яц иза. ШолгӀа сценарий, потихоньку развал хир ю. Развал Ирана потихоньку. Например, Ӏедал лагӀло цигахь, цуьнан ницкъ лагӀло цуьнан цигахь болу, курдши, белуджи, азербайджанши, уьш дукха бу, уьш меттах бовлу, ю Ӏедал хуьйцу на прозападный, западец йолу Ӏедал хӀоттадо. И Зангезурский коридор хьайоьлла шайна, да, чтобы шайна ахча хӀума яийта, да, хӀунда аьлча йоккха маршрут хир йолуш ю иза Зангезурский коридор. Потому что Китай дукха хӀума производить деш ю, и через Азию на Европу, йоккха, короче, мощный коридор хир йолуш ю, и цу юккъе лаьтташ американцаш хир бу. Шайна йогӀург хьа а оьцуш, шайн цу тӀе, короче, Панамский пролив бохуш цхьа меттиг яра цигахь, и пролив, и канал, и дӀа а къевлина цара, контролировать йира-кх цара иза. Шай эскар дӀа а хӀоттийна, шай Ӏедал а хӀоттийна, и панамский шай президент хьаьнна цига. Искусственно шадерг дан а дина контролировать йира. Иштта цара и дан мега цигахь. И ситуация хир мега. Я боккха тӀом. Один из сценариев, жёсткая зачистка, и закроется Иран, первый сценарий, контролируемый распад, потихоньку будет разваливаться Иран, и самый выгодный войн для безопасности мира. И третий сценарий, боккха тӀом бу. Боккха тӀом перерастает в гражданскую войну, Израиль наносит, Израиль, США, Азербайджан, Турция наносят удар по ядерным объектам. Турция ша тухур яц, Азербайджане тухуьйтур ю. И гуманитарный катастрофа, миллионы беженцев. Иза вайн катастрофа ю. И ша волу беженцаш на Кавказ хьабогӀу, и тӀом хуьлу ю, тӀом бина нах бу, тӀом бина нах вообще кхечу реальностера бу уьш. Мирной жизни хьабалабан йоккха хан еза цигахь, метта балабан беза, цхьаццаберш метта цкъа а ца боху. Цхьаццаберг цу тӀам юкъера ара ваккха а ца ло. Всё, он навсегда там оказывается. Цундела иштта сценарийш ю шуна, вежарий, йижарий. Уже процесс дӀайолаелла, мел генера ю аьлча, суна хетарехь дика гена ала мега иза. Ну, посмотрим. Главное, цхьа хӀума ду-кх, вежарий, йижарий. Вай юкъе ма озадайтийша цхьана. Кхетий шу, шаьш шайн берашца юкъе ма, искусственно гуш ма ду яра. Шуна религи а юьйцур ю, шуна шадерг а дуьйцур ду, шуна, но хӀара искусственно шайн задача ю, кху дуьнен чохь империяш ца хилийта. Америке. Церан шайн план ю, Великая шахматная партия олуш, Бжезинский чу яздина йолуш, цара придерживаться а деш, один в один придерживаться а деш, хьабохуш бу уьш цу программаца. Россиях цара импери хуьлуьйтур яц, и доккха плюс ду вайна. Иранах цара импери хуьлуьйтур яц. Ну, вайн плюс ду иза, минус ду аьлла йиш яц, потому что импери вайн к чёртовой матери цхьа а уьш яц. Турци хир ю, Туранна шай и движение хир ю, но как империя санна хир яц, да, языковой, туда-сюда движение хир ю, тоже проблема шай ю церан, Израилица ю, Америкица ю, кхин а ду. Но опять же, вайн пайда бахьаш бац туркой а. Шай еш бу церан уьш. Цундела это тоже не наше. ХӀорш бусалба буй, хӀун Ӏадинарш буй олий, цхьа юкъ лелкх вай, цхьа ца уьйш долу хӀуманна де. ХӀорш бусалба бу, вай тӀаккха харц хила деза. ТӀаккха вай ма дара бусалба. Вайн геноцид хенахь, ва ма вацара ваша цхьа брат мусульман, мичахь вара ваша? Ваша Путиница цхьаьна мара-мара а кхетта, короче, лелаш ма бара ваша. Цундела, да, къа хета любойчунна, къа хета, бойуш болу нахана къа муха ца хета, кийра дог долуш волу сагана любойчунна хета иза. Вообще, чохь са долу сагана, къа дуьйш долу бера, зуда, бех боцуш волу саг, къа хета деза. Но вай дан хӀума дац. Вай дан хӀума дац. Цундела вай задача вай дийна дисар ду. Вай на грани исчезновения ду шуна, нохчий. Ас дуьйцург просто так дац шуна. Вай полностью это втянуться а дина исламский и гетто а йина цара, исламистский гетто а йина хьалца, Америке гетто боху, ца хуучарна хьалца кварталш ю уьш, кварталш ю, Ӏаьржанаш, чернокожий, там, латиноамериканцаш Ӏаш, наркотикаш юхкуш, цхьа ша йолу буьйгӀал йолуш, ша дерг долуш, даже полици цу чу ца йогӀуш, шайн богӀийта-кх уьш цига. Хаьа цигахь шайга кӀур юй, хаьа царна, ну, никуда не лезет. Просто цу территори тӀера уьш ара ца бовлу, цхьанна цара проблемаш ара бойла ца йо, ну, цу чохь иштта Ӏадбуьту-кх уьш, дац. Иштта и гетто а йина, вай использовать дахьа, вай дӀадойр ду шуна. Вай дӀадагӀа, вай дезаш, вай оьшуш, я Турци яц шуна цу Кавказе, я Иран яц шуна, я Америка яц шуна, я Россия яц шуна. Вай цхьанна оьшуш дац шуна. Вай луларнаш, вай лулар пачхьалкхаш, лулар къаьмнаш дац шуна. Вай 44-м арадаьхначу хенахь, хьовсал шу цара хӀун дира, вайн гонах дӀаоьккхучара. Всё, кхин ша хӀума объяснять дан а ца оьшу шуна. 44-м, кхин цкъа а вай юха а догӀур дац аьлла, вай махкара ма даьхнехь, вай чуьйнаш чу охьахевшина, вай цӀенош чу охьахевшина, вай юхадаьхкича, вайна юха а ца луш. ХӀинца а вай бӀаьрг хьадаккха ца деш, хӀинца а вай лач тӀе охьахевшина, вай нехан цӀенош чохь, шен ден цӀено чу ваха йиш йоцуш, тӀехбуьйлуш нах хӀинца а Ӏаш бу, вайна хууш ду иза. Цундела вай къахетар волуш цхьа да вац шуна. Вай цхьа а доттагӀа вац шуна. Да, вайн сиюминутный, цхьа ситуативный союзникаш хила мега вайна. Меги? ГӀалгӀай бу вайх, вай цхьаъш бу. Ну, царна юкъахь еш болх бу вайна дуьхьал бохуш. Вайна юкъахь бу беш царна дуьхьал бохуш. Иштта чӀогӀа дукха а дара вай, дац? Вай декъа а делла. Овшан, короче, и уьш ца дича. Ну, вай единственное спасение окху хӀуманна тӀехьа, вай государство ю. Вай государство. Демократическое правовое государство. Вай Ӏедал ду. Ду дай волуш дуьйна дӀа, вай хаьржина долуш, вай кхаж тесна долуш, вай дош хеташ, вай, ну, цхьа еш-еш выбораш а хеташ, дӀа а дахана кхаж тесна, вай хаьржина, вай Ӏедал ду иза. Наш голос ю иза. Иза закон ду иза. Оцу тӀера вай довла йиш яц, оцу тӀехь латта дийш ду вай. Селхана Ӏан яц, цундела бахара иза. Ниса бахара. И бен кхин выход яц вай. Ӏаяд воккха ву, иза Ӏедале ван гӀерташ, президент ван гӀерташ вац. Хили шу? Дуккха иштта цу юкъахь берш, дуккха чуьра нах байина, дуккха шайн боккха мах, цхьаммо вай ца биллина болу мах, биллинийта мах охьабиллина. Вайн юкъахь хир бу, дуккха мах, су вуьйцу, мах охьабиллина нах бу. Шайн гергара нах бойуш, дуккха хӀума финансово и дуьйцуш а дац, экономически, цӀено, мино, цхьа хӀума доцуш, баккхий къанбелла нах бу уже, дац? Представить дайш? Да. И оцу тӀехь вай лаьтта, это наше спасение. КхидӀа йолу вай, дӀадоьлхуш йолу некъ буй, иза катастрофа ю. Катастрофа ю. Вай гетто йина исламистский, я кхидина, я вай махкара даьхна, вайн цхьаъ палбийр бу. Вайна хьалха волуш верг шена ахча даккхий, я Россиян, ну, вай цхьаннена интересно, да, Американ дац вай, Западан дац вай, Германин дац вай, цхьаннена дац вай интересно. Использовать дан ду, Израилин дац вай интересно. Использовать дан. Вайн шайн хьайолуш хьаяьккхина, давай иди отсюда аьлла. Цунна деза вай. Вай ваьш бен дац вовшан интересно. Вай ваьш хьая еза вай интерес отстаивать. Видишь, мы есть. Кхин саг а вац шун кху дуьнен чохь. Кхин саг а вац шун. Кхин дӀа верг зе деш ву, кху тӀе ахча доккхуш верг ву, иза вай мостагӀа ву шуна. Валла, билла, ву, оха тӀе а хиъна дац, оха нах, вай къам цхьамма использовать дойтуш я дац. Копейка хьалур ю, гӀаскхаш лур ю-кх. Потому что дуьнен чохь внутреннее дело аьлла дӀаделла ду вай цу Россияна. Видишь, внутреннее дело, мы туда не лезем. Даже шаьш сотрудничать деш болу разные там спецслужбы, ЦРУ, МРУ, цац хеза вайн, что ЦРУ там, Ми-6, там, английская, это, третье, вот, разведка, что болх беш бу. Они не говорят, что открыто кхаьрца ду, хӀора деш ду, потому что их государство признаёт нас внутренним делом России. То, что вай россиянаш ду боху цара. Цундела вай иштта дӀаделла ду людоедан, шайн дӀаваьа лашар, просто тхо Ӏаддита лашар. Аш цхьа шайн пӀелгаш Ӏуьттуш, вай иштта использовать дан беда. Вай использовать дан, вай конкретно вай вайн тӀехь шаьш дола хийча, вай хозяеваш шаьш, вайн тӀехь шаьш хьаькамаш хийча, гӀаскхий бу, Лубянка, ФСБ ю, Путин ю, Кремль ю. А царна вай мел дезий, цара вайн мел пайда бийр буй, вайн цхьаммо дийца а ца уьш. Гуш ма буй цара вайн беш болу пайда. У а дийца, муха а дийца. А Россия хӀинца лахлуш ю, гӀеллуш ю, тӀаккха дӀайолуш ю положение. Вовшен сдавать беш бу цу ФСБ-но. Просто массово сдавать беш бу. Суна и Мадуро а Путино сдать вина аьлла хета. Патрушеван зе дан, Патрушев хӀаллак. Хотя, может быть, просто Патрушеван еш охота хила мега американчан. Шай дукха нах ма байни Патрушев, дӀовш и яд, и наркотикаш чу еча Америке. Через Колумбию, через Венесуэлу, через Мексику, чу туьйцу цига шайга хӀаллакъеш. Цундела это мы все должны понимать, вежарий, йижарий. Вай ӀийгӀа ца дойтуш, вай ле ца дойтуш, надо продержаться. Цхьа ши-кхо шо бен дац шуна. Оцу шина-кхаа шарахь, Дала мукъалахь. Суна ца хаьа, со шайга вац, но шина-кхаа шарахь. Оцу шина-кхаа шарахь хӀара керчи, вай Ӏедал хуьлий, вот у нас документы, вот у нас правительство. Дукха нах бу шуна цу юкъахь. Дукха хӀумаш хаза кхаьънаш хезар ду шуна. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Вай дойца берш буй, царна-м хезар ду. Дукха хаза кхаьънаш хезар ду шуна. Дукха белларш цӀа боцӀа оьхуш хан тӀекхочур ю шуна. Дала мукъалахь. И вот в этот момент вай дӀадийца вай Ӏедал деза. Со цхьа Ӏедал дезаш, сайна тӀе хозяин веш саг вац шуна со. Валлахь, вац. Со больше даже анархист ву-кх. Суна цхьа Ӏедал ца деза дац. Но тахана оцу дуьнен чохь кхолладелла долу хӀуманна тӀехь кхин вариант яц вай. Цунна кхоьллина ма ю вай пачхьалкх, чтобы нохчийн Ӏедал долуш, нохчийн арми йолуш, нохчийн спецслужбаш йолуш, нохчий защищать бийр болуш. Хьуна шу? ХӀинца еврейш муха бо шайнаш защищать? Шайн къам защищать деш, церан арми ю, церан спецслужбаш ю. Иштта вай а хила еза и спецслужбаш, и арми. И вайн лун егга, вай ваьш ду. Вай бух бу, шадерг ду, боккха мах охьабиллина бу. И мах, и хӀума дайа гӀерташ лелош ду. Охьа лелош дерг, вукху лелош дерг, чу ечу пропаганди, и ша болу иза кӀур буй вай. Бесплатно ца до царна ахча ло, ахчанах дӀадухку цара. Ему чё, плевать он хотел на историю, на чеченцев, на всё это, шен ши копейка кхоьссича. Джихад, дуьне а динарг бахьана болуш, гӀаьскхаш де муха бойлар Кадыровар? Ша беш, цуьнан гондахь ша беш ма бара уьш, чӀогӀа тӀемалой бара уьш, чӀогӀа джихад кхайкхадеш бара уьш, шора дара уьш. Всё, перешли, шайн копейка оьцу буьзан, шайн шорта ахча долуш Ӏаш бу. Только и ахча кашта чу дӀа ца далу-кх, цхьа проблема ю-кх цу ахчанна, дац. Иштта ду. Тимур, Дала са а йойла, тоьар ду хьуна, тоьар ду хьуна. Тоьар ду хьуна, ца хилча ма дац хьуна. Иштта ду шун, вежарий, йижарий, вай Ӏе ма дайталаш. Ва алейкум салам, Мавидин, марша войла. Питер волу, ша вега, марша войла, ва алейкум салам. Даже нохчийн маттахь стрим еш, оха TikTok, YouTube чохь беш, гӀаьскхи маттахь чу а буьйр со, язъеш, тролльш бийкхи хӀун хир ю уьш? Ас хӀун дуьйцу а ца хаьа царна, хӀун боху а ца хаьа, чу а бойла, шай чепуха юьйцуш Ӏаш бу да. Хаза нах бу-кх. Так, ва алейкум салам, Албания. Так. Короче говоря, сейчас комментарий. Ша вега марша войла шу, вежарий, чу мел вогу. Так. ТӀаккха хӀинца Кавказехь дерг, Хьанна дуьхьал ю аьлла прикинуть дича, США Западан. Не напрямую, а через неподконтрольные джихадистские сети. Атаки, ну, в кавычках неподконтрольные. Атаки на интересы США через прокси. То есть вай хир ду, я суьйли хир бу, суьйли бу кечбеш, например, Азербайджанан дуьхьала, шайн старый цхьацца шайн обидаш хьала кегайеш дац. И ду кечдеш. Юха образ кхоллаеш бу, дац. Россия дӀаялахь, и вот эц исламский фактор ву шу шадерш шун бала хир бу шун. Россия исламский эц терроризман дуьхьал лаьтташ шу шаьш туда-сюда бохуш, и дуьйцу ду. Турция претендует на роль лидера в суннитском мире. Кавказ — слабое место Анкары. Диаспоры Сирия, Азербайджан. Вай цу Кавказехь цхьана дена уьш дац вай. Нохчий, гӀалгӀай буй. Цхьана дена уьш дац. Туркашан уьш, кхийнаш уьш, цхьанна уьш дац цигахь. По идее. Представить даже мел ву хьал ду. Цхьа союзник вац вай, хӀара ву аьлла. Цига вай местный гуьржий бу вайн союзникаш. Вайна хаахь ба, азербайджанаш бу вайн союзникаш, армянаш бу вайн союзникаш. Армянаш мел дукха чӀогӀа союзникаш хир бу ца хаьа суна, но азербайджанаш, гуьржаш хир барим хаьа суна вайн союзникаш, вайн бича царех. Болтать ца деш дуй, уьнехь динарг дуй, религий, хӀара бохуш, и хӀумаш ца дуьйцуш, вай государство дӀахӀитта гӀерташ дала. Дудаев волуш дуьйна, цу азербайджанца вай беженцаш тӀелецар, Турцино беженцаш тӀелецар. Всё это уже говорит о том, что и къаьмнаш вайца гӀо дац. Оцу къаьмнашца вай гергарло ислам доций вайн иштта хаьа и къаьмнаш. Понимаете? Иштта хӀума ду. Самое дело, что ж. Муьжги лайш ю кхуза чу йогӀу вай. Ткъа цунна шаьш йоккхура. Просто шай даум доцуш. Жуиш, привет. Юха вай против Турции радикализироваться дан гӀерташ план хир ю шуна. Как будто Турцин дуьхьал ду. Со Турцин дуьхьал вац шуна. Турцина цхьаннена дуьхьал лата дезаш дац шуна вай. Лата хьо дагадеана вуй, хьал Кремль, Москва ю. Кхин цхьаннена дуьхьал лата йиш яц шуна. Провокаци ю шуна. Кхечунах лата боху вай, Турцех лата боху вай, Азербайджанах лата боху вай, Арменех лата боху вай, Грузех лата боху вай, провокаци ю шуна. И хӀунда ю? Азербайджане кема цара чу даийта, дагадогӀий шуна, чу даийта гӀиртина. Вот, и ю шуна. Первый признак. И вайх бина Делан къахетам бара шуна. Иза 99-й годехь цӀенош муха лелхийтара гӀаскхаша вай дина аьлла. Рязане хьалаэцара ФСБшникаш, и чу юьллуш а йолуш, и бомба. И галеш чу кхоьхуш болуш, чу кхаьчначул тӀаьхьа хьалаэцара уьш. Цу хенахь вай чӀогӀа внимание ца йира цу хӀуманна. ЧӀогӀа внимание еза церан гӀаскхий хӀора проколана, гӀаскхий церан. Дала вайна хьалуш бахьана ду иза, причина ю вайна луш. Давайте пользуйтесь. Осал, вай дис ца хуьлуш Ӏийца деза, вай дийца деза. Азербайджанчаш царна кхин иттаза дика хила деза вай. Армянчаш царна иттаза дика хила деза вай. Турцица иттаза дика хила деза вай. Ца деза цаьрга вай использовать дайта. Опять же, ас бохучунах нийса кхета деза. Вай просто ма-тов дац, дегӀал ял сез, иштта нохчийн Ӏедал ду вай дац. ХӀара-м точно вайнаг вара волу, всё, цуьнан брат хуьлу чу дуьйш. Братеш вай бен дац шуна. Вай бен дац шуна, кхин бац шуна братеш кху дуьнен чохь. Большому сожалению, дац. Удары по турецким интересам руками независимых, якобы независимых, в кавычках, групп. Подрыв турецкого влияния в Азербайджане и Сирии. И болх бу по сценарию дуьхьал. Азербайджанна дуьхьал беш берг. Южный Дагестан, ин суна кху чу а веана, оцу а кхузахь, Албания, еш, Кавказская Албания цӀе хилла цигахь. И Кавказская Албания йийцо волавелла чу веана ву и суна кху чу. ЧӀогӀа вистхуьлий, комментарий язйо цо шадерг чӀогӀа, ну, туда-сюда. Но так совпало. А когда со хӀара шадерг расследовать деш, Ӏаш хӀара суна гуш ду хӀара. Раз олий, хӀара хьан чу а вогӀий, суна хӀара къамел дан волу. Ахьа хӀунда юьйцу Кавказский Албания? Мичахь дара шу Кавказ? Когда нохчий леттачу хенахь хӀунда ца йира шайн Кавказский Дагестане, шайн Кавказский Албани шайга? Аьлла вопрос ду вай дала. ХӀинца беттах бохуш бу, Азербайджанна дуьхьал бохуш бу уьш. Азербайджанан, Турцин, цхьаннан вай дуьхьал довла йиш яц. Просто хаа деза вай. Ас вайн кегийчарна, тӀаьхьа тӀебогӀучарна хаийта дуьйцура. Чтобы знали, что бац шуна вай друзьяш. Братьяш бац шуна кху дуьнен чохь. Вай бен дац шуна братьяш. Братьяш, сестраш. Южный Дагестан плюс религиозные секты, рычаг давления. Возможно, раскачка через исламскую солидарность против светского Баку. Азербайджанан и хазне сан беш болх бу. Азербайджан вай дуьхьал дагӀеш бу. Потому что Азербайджанна вайца дика ю. Диканаш вайнца хила бийш бац боху цара. Естественно, дика союзник ву. Грузия ю, Азербайджан ю. Возможно, так, в нужный момент вброс либо лояльность Москве, либо нестабильность. Армения. Армения используется как пугало. Посмотрите, вокруг вас исламский пояс. Любая исламизация региона усиливает зависимость Еревана от России и Ирана. Прямой удар не нужен, нужен страх. Армянчаш иштта кхийра а беш. Цундела вай бояться деза, бер бу шуна хӀинца бохуш, хӀинца пока дуьйцуш дац иза, азербайджанцаш буьйцу цара иза, и кема цара догӀийнехьарий, хи чу доьжжа, догӀам дира цара иза, и кема хи чу доьжжахьарий, вай азербайджанцаш дийнахь буьйсанна, цхьа нах хир бара шуна кху чохь яздеш. Азербайджанцаш буьйху хӀумаш ю, азербайджанцаш хир бара вайна яздеш. Буьйху хӀумаш нохчий ю бохуш. Тхан кема догӀийра аша бохуш. Суна гина ду-кх иза шуна, аша тидам бина, шуна а гина иза. И чу доьжна ца даьлла-кх и кема, и уже дийца уьш буьйлуш хенахь. Делан къинхетамца. Вайна гучуделира иза. Цундела вай иштта, вай использовать дан хьовсур бу шуна. Грузия, Панкисия, готовая точка входа, используется для транзита, логистики, легендирования. Иштта Грузия, Панкисия использовать йира шуна. От Панкисия дуккха религиозное движение ю цигахь, чу ечу. Одновременно Кадыров дукха везаш бу цигахь берш. Кадыров, Ӏедал, иза важа бохуш. Религиозное цхьа радикальное движение ю, кадыровцы, цхьа тамашийна, короче, смесь ю цигахь ерг. Кадыров сор дийнахь уьш байа беза боху, ош, короче, иштта бу. Иштта цхьа тамашийна хӀума ду. Цундела цхьацца берш ма гӀаьсшан тӀе болх беш ца хуьлуш, просто ца кхета уьш. Их используют. ТӀаккха дӀайолало процесс, йийца йолало, и все подхватывают. А цо дуьйцуш, цхьа дийца, аса дийца волу, дӀадийца долу. Цундела иза вопрос ю. Запада режиссер яц цу ман. Суна ца хета Запад режиссер, хотя ша дерг цу тӀе татта гӀерташ бу уьш. Запад использовать еш ю, Запад шен гӀуллакх деш ю. Лично вай нохчашца Западе, Америке, Европе абсолютно цхьа претензия яц вайга. Мотив хила ма еза, за что? ХӀунда дойуш ду цара вай? Цара вай Россия ю аьлла дӀаделла ду. Вай мел леладеш дерг Россия ю. А кхидӀа дерг уже шайна выгод хилча болх бо. Ну, цхьа процесс йолайо гӀаскхаш, например. Кхузахь вай радикалаш ду олий представлять до. Ойлал, Сирия тӀом баьлла, Сирия охьадахка деза, туда-сюда. А Сирия, например, Башар Асад дӀаваккха ницкъ беза. А Россия, ну, о, мы сейчас этих всех радикалов туда отправим, давайте, олий шайн агентура йолайо. Кхузахь Ӏаш ма ю агентура, и Кавказ-центр, шайн гӀаскхашна, вай нохчий античеченский нах ма бу уьш. Вай къам хӀаллакдеш нах ма бу уьш. Валлахи, биллахи бу. Кху Европера иштта хьалагулбой цара, дӀабохуьйту Сири нах, молодёжь хьалагулйой. Вай дуьхьал хӀума ца олу, вай атӀахь хӀума олуш ца, жима саган моьтту, цхьаммо хӀума бохуш ца, со нийса ву-кх олу. ДӀаала деза, объяснить дан деза, хотя бы цхьа хӀума шена хезча, шеко кхоллур ю цара, собар, со ваха ца веза Сири. ТӀаккха Европа хьожа, ну, это ж хорошо. Хьожа охьаховша, мажош охьахецча, ша вай кхийро гӀерташ кхузахь. Ма кхийра бай уьш, ваша дукха багӀаш тӀе а лаьцна, шу кхобуш Ӏаш барош. Да, вай гӀаскхий кхийра бай уьш, ФСБ кхийра уьш, шу дукха дагӀаш. ХӀорш кхийра бац уьш, кхуза хьа а дуьйлий, цигара дов да а дой, цигахь ламаз ца дойш, маж ца дийр уьш, кхуза хьа а бой, маж охьайохуьйту, ламаз деш, дуьлдерча, кхаьнна чу ма гӀерта уьш. А Европа, ну, ойла йо. Да, очень хорошо, пускай уезжают все в Сирию. Башар Асадан дуьхьал, Башар Асад кхаьнна цхьанна ца вийсар, тӀаккха вот это отлично, олий, вай цига дӀадохуьйту. Европано дина, ца дина. Россино дина иза. Россина тӀе болх беш болу нохчаша дина иза. Кхуза Европе, кхуза Германия Ӏаш бу, Австрия Ӏаш бу, Франция Ӏаш бу. И динарш пофамильно, по именам бойуш бу вайн. Массарна, массарна ца бовза, бойза бийшчам бойуш бу. Шайн болх беш бу уьш. Цундела цара шайна пайда бан доккху, они же не думают, какой чечен, не чечен. Это внутреннее дело, это россияне. Это их вопрос, нас это не касается. Но если кху чу охьахе, хӀокху маж охьахеца Ӏаш хилча, а почему мы должны их терпеть здесь? ДӀаваха лаьа, дӀаваха, дӀаваха. Сири. Цига хьо валавелла, хьо цӀа вагӀа, чулалур ву хьо, ца вагӀа, цига лийр ву хьо. Всё отлично. Цундела кхеран выгода яц вайнца конкретно, да. Ну, когда цхьа процесс юлеш, гӀаьскхаш вайн дуьхьал цхьа болх буллича, кхеран интересашна ойла йо гӀаьскхаш. Кхаьна уьш предложить муха дийр дара тийша олий. И самое хорошее работает это страх. Страх, вайх страх йо, а потом с этим страхом гӀаьскхаш побороть до вай. И страх кхаьна тӀера дӀайоккху. Плюс, плюс. ГӀаьскхашна плюс ду, потому что гӀаьскхаш вай хӀаллакдо, плюс гӀаьскхаша Европана, хьовсал, ас страх дӀа ма яьккхира шуна, кхерам шуна тӀера дӀа ма баьккхира аша. Аша суна баркалла ца олу, со дацахьара, шу бусалба нах шу хӀаллакдина хир дара олу. ТӀаккха Европа соглашается и сотрудничает. Понимаете? Иштта болх бу вайн тӀехь беш. Иштта болх бу вайн тӀехь беш. Например, логика Западу тӀелаьцнарг: лучше Кадыров, чем исламский радикализм и взрыв. Видишь, кхузахь Европа, кхузахь Германия, Ӏаш кадыровцаш бу. Радикальный чарна мотт бетташ бу уьш. И радикальный беш-беш уьш бу. Иза гӀаьскхий бу. А кхузахь болу кадыровцаш бац уьш, уьш пророссийский бу уьш. Но они говорят, пусть будет Кадыров, пусть он там права нарушает, цхьа жима нах бойу цо цигахь, хӀума дац. Но зато радикальное движение ма ца йой олу. Оцунах кхета деза вай. Вай иштта хьаеш ю вара иштта система. Хили шу? Вай нормально хилча, тӀаккха Кадыровца цхьа шанс яцара, Россица цхьа шанс яцара, цхьана исламистица цхьа шанс яцара. Вай нормально кхета а кхеташ, бред ца юьйцуш. Ну, вай дистхуьлуш дац, по понятным причинам. Вай цӀе гергара нах дӀабуьгу тахана, сайн тӀехь латтеш дерг, сан гергарчу наха, суна дуьхьал ваьккхина цара ша вега, ша вегам ваьккхина хи кхир вац, ну, цхьаьнница связь яц. Но оцара тӀехь бу, я это всё понимаю. Но тахана интернет чу а гӀойшан цхьа тролльш бу, муьлш бу ца хууш, цара дуккха хӀумаш яздо, а вай дац. Кхуза Европе Ӏачер йиш ма ю шу, сан роликаш хийде йиш ю, Ӏаяди роликаш хийде йиш ю. Дальше яздеш. Комментарий язъе йиш ю, лайк хӀотте йиш а ю, чу а веана. Шаьш дуй дӀагайта, хьо ша вега хьош ма ву вай. Вай нохчийн матте дуьйцург, немцийн матте, английский матте а дохуш. ГӀаьскхи матте дохуш беш хир бу. Болх ма буй кхуза беш. ТӀаккха мы должны это всё учитывать, вежарий, йижарий. Оцунах кхета деза вай. Оцунах вай кхета ца кхете, вай окхеран инструмент хир ю. ГӀаьскхашийн карахь инструмент хир ю вай. Вот и всё. Цундела иштта боху, ключевая суть. Кавказ искусственно исламизировать, вайн гуш дуй, маьждигаш деш ду цара, молланаш кечъеш бу цара, сектор Газа, и ша волу шайн пропагандист, и ша волу и вербовщик, и ша волу, и ша долу и буьйхам, вайн хьан чу ялеш ю цара. И уьш меттехьа дӀахуьйцу цара. И шайна теракт йо цара, хьовсал тхуна теракт йо. Крокус Сити холчохь йинарг хьан йинера моьтту шуна? ГӀаьскхаша шаьш йинера шуна, Патрушев ву йина аьлла хета суна. Я и санна дукха хир яра церан буьйхуш. Цара йинера шуна иза. ТӀаккха, масала, 24 августа ФСБшнико чу а вахана, представить дай, сентябрь, 1 сентябрь тӀекхачале Алексей Титов бохуш волу офицер ФСБ, газовый, жима газовый баллон, взрывчатка чу юьллуш волчу эккха а иккхина, ши куьг, ши ког баьккхина, охьавиллина. Делан къинхетамца. Украинчун тӀе тоттуш ду цара иза. Ну, украинча, украинский националистча, исламский радикалаш царна цхьаъш бу боху цара. ХӀинца шу, юьйцу программа ю иза. ТӀаккха украинский националист опасный бу, исламский радикалаш опасный бу аьлла, цхьаьний уничтожить бан лелош ду иза. ТӀаккха Америка бераш расстрелять до. Иштта болу процесс юкъа дӀаюьйцу. ТӀаккха Россия олу, цу хенахь Алексей Титов оцу центральный детский туькан чохь эккха ца иккхинехьарий, украинчу дина аьлла, царна тӀе тоттур ма дара иза. Хьалоцур вара, цхьа украинец лоцур вара, цхьа таджик хьалоцур вара, я цхьа нохчи лоцур вара. Хьалаьцна акхара дина эр дара. Акхара йиллинера, и бомба уже кечбина, хьалаьцна кечбина, уже 100% шайн, я уверен, и нах хила ма хилла церан. Задействовать бан. ХӀорш бу уьш аьлла, царна тӀе татта. Шайн уже подготовлено. И теракт йинчул тӀаьхьа, тхо а ма ду дойуш олу цара. Иза Бостонехь дира цара. Нохчий ши ваша. ӀийгӀа а вина, нохчи ву вац цхьаъ, нохчи ву, нана суьйли ю церан, да нохчи ву церан. ӀийгӀа а бина, Нохчийчохь цкъа а Ӏийна а бац уьш. ӀийгӀа а бина, и теракт яйтар, теракт ма яйна, гӀазкхаша элира, хьовсал, тхуна ма йо цара теракташ. Тхо иштта дойуш ду, давайте цхьаьна хуьлу вай. ТӀаккха, ну, давайте, шун я информация ю, шун дукха нах бойсу туда-сюда олу. Иштта беш вайн дуьхьал тӀом бу, вай использовать ма дайтийша дукха дахарш. Кхин хӀума ца боху шуьга. Так. Либо договаривайтесь с Кремлём, элира цара, либо получите исламский фронт. ТӀаккха Американа, Западана ла ма ца лаьа бомбанаш ечу, юха шаьш военный преступникаш дуй, тхан хӀара дуй, важа дуй баха. Лучше пусть это русские сделают. Ну да, давай, русский, ты сделай, олий русскийчарна дӀало. Всё, русский хьал шныркиш, прислуга яц, шайн Ӏемма болуш, прислуживать дан. Хаза хеташ цара, вот, вот, вот бохуш. ТӀаккха кхуза Европе Ӏаш берш Россияно задействовать бо, тӀаккха вукху мажош охьахуьйцу, иншаллах, мы не динаг бохуш, охьаховш. Цхьацца верг ша хӀун леладо хууш, цхьацца верг просто ша хӀун леладо ца хууш охьахо. Иштта болх бу шуна вайн тӀехь беш берг, вежарий, йижарий. Оцунах кхеталаш. Так. На паузе лаьтташ ду-кх вай воккха, короче. Цундела вай уже цхьа сахьт, а сахьт ду эфире долу. Тахана атака ю кхаьрга вай каналан еш. Селхана йи кхаьрга атака. Цкъа цхьана дийнахь 1000 саг хуьлу вайга хьош, вукху дийнахь 100 саг хуьлу вайга хьош. Болх бу вайн тӀехь беш. Совершенно верно, Асанбек. Так. Вот я аса стрим дӀаерзо, вежарий, йижарий. Шун массарна Дела реза хуьлда. Спасибо, друзья, всем за подарки. Сегодня вы меня завалили подарками, да. TikTok, Дела реза хуьлда шун, да, са йо шун массара. Ца уьш шун, ца хӀума тийла. Вот я аса стрим дӀаерзо, Дала мукъалахь кхана йийр ю ас стрим, хуур ду вайна, гӀазкхи маттахь еш хилла. Вот я дӀаерзо, шун Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала вочу хӀуманах лардойла вай нохчийн къам. Вай положение чӀогӀа вуй шуна, чӀогӀа дика яц шуна. В смысле, вай цхьа программа юкъе дохка гӀерташ, программа юкъе дохкуш ду вай, дӀагӀуш, вай дальше уничтожать деш, потому что вай уничтожить ца дахь, вай жоп доьхур ду гӀазкхашкара. Жоп дехийта царна ца лаьа шайгара. Цундела жоп деха саг а воцуш тӀедаха дезаш ду вай. Кхачо дезаш ду вай, растворить дан дезаш ду, уничтожить дан дезаш ду. ДӀа биснарш махкара баха безаш бу. Исламисташ бу, террористаш бу, каратисташ бу аьлла, а потом всех давайте, Казахстан, Сибирь, ещё куда-нибудь аьлла вай отправить дийр ду шуна. Церан и план йолуш ю шуна. И план хилла ю шуна. Иштта хӀума ду шуна. Ша верг а хила везаш ма вац экстремисты, террористы. Эцу Армени, Азербайджани, американский конвойан, церан постана нападение еш, теракт еш, цхьана шарахь, шина шарахь, кхаа шарахь лелачу хенахь, гӀазкхаша оха шуна гӀуллакх дийр ду, оха дӀабохур бу уьш полностью, аьлла, хьалаволу бен, ша волу нохчи, гӀалла хьалаваьккхина, махкара воккхур ву. Юха суьйлехь а бале, вай чу охьаховшийр бу. Цига чу. Как это уже было в истории. Вот я аса стрим дӀаерзо, вежарий, йижарий. Дала Ӏалашдойла нохчийн къам, вай лий ма дайта, Ӏеха ма дайта, главное на провокации поддаваться ма де. Шадерг Ичкери хир ду шуна, Дала мукъалахь шадерг дика хир ду шуна. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала Ӏалашдойла нохчийн къам. Ӏа дика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла.